tama. Praise God. Ia fatalo fatu sa mole tunu pele. Le nei vai ngole fiafi. Ele suafa man malolo tato uli faolo ke riso Yesu. Ia tama. Ia wote ala titi ia le tulai ono. Ile fiafi nei Brisbane Australia. No fanga lo fa pena ona. Alu atua ia le tato fa salaunga tu sa o fo ia po le live stream fo ai lungo le. Wa penga of sota inga ia po lunga fo ai Facebook. Ia le li. Praise God. Whafta ile tua o whapena ona to e maua se tato whelo inga foi. Ma whapena ona tato mafuta ona o le anga leimala lo folo tato tua. Praise God. Whafta ile lo tato matai. Ia, tena ngona, sa mola tunu pele sa whapena ona whiangai nisi ma le whainga tonai ia ma le whiangai e foi ma le whainga malolonga. Ia, tena ngona ia o nisi lai whiangai lava mga luenga. Ia, e ui lava o le ale taimi ui pole vaenga o le aso e maua ma ia tato whasalonga. Ia, vea ia ue whai masui o si o matou ministry o le Christ Crucified Ministries. E whapena ona whatalo whatuai so se tasi o whapena ona maua ia le tato Paul Kalame le nei tula. Ia le tua, whamanuia tele le tua i lau mai moanga i le ngata i lea o lau whaafonga anga foi. Praise the Almighty God. Ia o te langona e tato tele i aluloa, ia tato anga i lumo le tua i se talo. E whapena ona to tule o tato loto i lumo lo tato tua. Tato whatanga o ia. E whapena ona ia taitaina i tato i le ngata i lea a o le lea ngani o tato loto ia te ia ina ia whapena ona tatala ele tua tato man malama anga fale anganga e tusa malana upu a ole awala fo e whapena ona tapena ina ilu tato wola male soi fuar tangata ile o sia leo le la ua maftanga male tua ile la ua sabalinga ia ile ngata ilea o le tamo enga fo i olo whapena ona whea ngai mai tato ono tato tamo mo i lungo le ale tanu. Praise God. Tato anga i lungo le tua se talo si tia tato whato tua. Ala whapena ona whaleoina i ale tato talo i lungo lo tato mtai. Ta male li e fo i le vi inga ma whatu mawina le i ati oe ai se ala ngai patino le i lau fio. O e lava le tua moni e tua tasi. Le ai se tu sa maoe. O e lava le alefa o meka. O e lava le tua le na whaia le langi ma le lalolangi. Ma mea uma o lo iai, o le tua e le liliu mai ananafi, le so se io o i le whababau, o le tua e whamaoni, o le tua e te ngalua i le pauliuli na ia suru ia ilo malmalama lo mātua tua. O fo i o le tua na e sa ili ma e maua ia te mātou. O fo i o le tua e te le whamoe moe i le tangata, ai whapena ona e ngalua ina ia whapena ona mawhaia le tangata ona whamoe moe ia te oi. Ni ia oe whababau, lo mātou atua whaftai mo nea whanua mātou ngofio mātou maua. Wa toi au lia mai e mātou. Au le iau ngani o mātou loto, lora au le wala au atu e te sila fia o mātou mana onga. Ai nau lea na to tuli o mātou loto ia te oe mo mātou whatu ese ta maa i lau fio. Mea na mātou sea i o upu matala na mātou so na lafu. E le o tusa malau sila whanga pa ia, malau mai moanga, malau whafonga anga lo mātou atua. E i fotua ia te oe wala au atu whamulmul. Whamangalo mai le i e mātou. Whamangalo i mātou le mana o lo toto Yesu e fufulua i mātou. Le loto le mafofau. Filiwa ina le atu na atu i o au tai e oe whamulmul. Ni ia oe lo mātou atua le amata le ina le Paul Kalame ngalua ina. Se i o lava ilo na whai wina ta mātou ina atu le ia te oe. Leisi si mātou te sulu iai, leisi se mawhai o na whaamalmala maina i mātou i lau upu wana oe lo mātou li. Praise God. E vi ia oe masanga mi ia oe. O le matau tia lea o le wala au o lau ono tawita ia te oe. Mai wai si tia i mātou. Ia wai si tia o a u le li ia u whai a onga uma. Ai se alanga o lau a fio e te whai a onga lea lo mātou atua. O le wala au lea o lau ono tawita ia te oe. Malana whaaftaile ia te oe whapena ona pipi ia i fo i o mātou lotu. Lord, whaia onga lau fio. Te leo nisio no tanga o awhatia i mātou e mtu alea ia te oe e talatala ina e lau fio lea li e. Tu sao loto i nisio i mātou. Ta maile ngata i leo aninga luenga to i lalo whai ina le li o lalulangi. Ta lepe whalea o ngaina le manolo suafa ke riso Yesu. Lau whaunga mamana, whamolmole lunga ia i mātou uma. Ma whai ona talai o mātou loto, su e wha malama o mātou loto. E sulu iai lo man malama.
le ngata ile o lau pelu le ie e fatau mai o nai tu lo matua tua o lo ola ma o lo matuanga lue foi snu ile o matua loto lo matua tua tai ile matua folau ina ia whapena nei umanuia lo matua tua whaftai tele lo matua matai ta mar talo lea tuina tu ia te oi Holy Spirit come and by the inward conviction ia te matua for us to get right with our God, for us to repent before the Almighty God. Ni ia la wafio ele unoa lo matua tua. Ono oike riso Yesu e ala tua neta. Amen. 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 Ma amen. Vi ia le tua, vi ia le li. Praise God. Ia sa mola tunu pele, ia fa pena na fa talo fatu. Fa felo ia tu ia te oto ili swafa man malo lo tato li faola. Oke riso Yesu. Praise God. Ia fa pena na fa talo fatu na yo tato tua amatua. Ta mama tua mana tina matua. Lenga tai fo ilea sfa talo fatu. Na yo tato tua a imatua. Mi tamama na itina ele ngatai fo ilea o uso tua fa fine. Ia tai nane fo ina yalo mafanau. Fa felo ia tu ia te oto malava li swafa man malolo tato li faola. Oke riso Yesu. Praise God. Ele ngatai fo ilea ia ele whangaloina sunga i fa fea ngai ngamo la to fartua. No faalo. Fatalo fa felo ia tu ia te oto. Wai foi se tasi o lo fa pena no fatalo ina le ola moleli o lo ngalue ina lo nola a wale tau tuai no tino ke riso. Ia te fatalo fa mo fa felo ia tu ia te oil nei tula. E fatalo fa toi foi ai ngor fatwa tua. Praise God. E vi ia ta maa. E te fatalo fa toi foi ia te oil wo maua tato fa salonga. Le ngata foi lea ia fatalo fa toi foi si o mato maftanga. So mato ministry. Le sunga ile awao. Le ngata ilea mal fartua o lo fa pena o na ngafa mai mal maftanga mai o New Zealand fatalo fatoi lau sunga ile awa o mal fartua ile ngata ilea ia mal maftanga vi ia le tua. Praise God. Ia fatalo fatoi fo ile sunga ti a kono mal fartua Samoa ia mal maftanga vi ia le li fatalo fatu ia ti otou le ngata fo ilea ia e fatalo fai fo inisi o solo fa pena ona maua mai tato fasalonga praise God. Ia ele whangaloina i fo ia pa anga masani fo i nei Paul Kalame. Ia po followers fo i o tato Paul Kalame. Ia whapena ona ufatalofa mo ufawhiloa ia tu ia te oto malava i suafa man malo alo tato wali whaolo ke riso Yesu. Praise God. Whia lava se meo e maua mai ne fasalonga. Ia o te whatalofa atu. Fatalo fatu fo ia ila to maur tato Paul Kalame mai ya tunu mamau e ia si amani fatalo fatu inisi fo io ila to mau mai tato Paul Kalame mai na o lo masani o fatalo fa mai fo ima fa feloa mai fo il Paul Kalame le ngata ilea ia o Spain fatalo fatu ia ti oto le ngata ileo Saipan fatalo fatu o Hawaii ia fa penon fatalo fatu ia ti oto vi ia le tua Amil malo telo America mo na stete ese e fatalo fatwa yati o to nisho o to lo fa penan fatalo fa mai Seattle e nisho o to fatalo fa mai oi California e nisho o to lo fatalo fa mai San Diego ia fatalo fatu yati o to ele ngata fo leo o Alaska praise God o le fa ftaile lo tato tua o le ngata fo lea ia o se fatalo fatu fo ia ilato o maua ia tato Paul Kalame mai te tonu lava nei Australia i stete nei Australia fatalo fatu se tasio tina maua tato fasalonga mai loi Sydney Australia o Sydney i nei ai Australia ia fatalo fatu ia te o tina ia le tua amile ngata foi leo se tasi foi tina o maua tato fasalonga mai loi Melbourne fatalo fa feloa ia tuai ia le ngata ilea ia ma te tonu foi ia i nei Brisbane ia Australia. Praise God. Ia ele ngata ilea fatalo fatu i New Zealand ilunga i Aukilani ele ngata ilea o Wellington nisho la uso i Wellington fatalo fatu ia te oto le swafa man malolo tatu li faolo ke riso Yesu e ngata ilea ia ma se tasio tina o lo fa pena no fta puai fo i ma fatalo fa mai mai la loi Christchurch ia manisho oto maua mai tatu fasalonga mai South Island vi ia le tua ia ele whangaloina si o tato tunu pelo Samoa. O lo e maua mai ia tato whasalalonga. Ia le tua, ia le li, na ise tasi o uso sa whapena na whatalo wha mai oi vai nukai. Ia vi ia ta maa,
Praise God. Ole mea matango fie Ole je tu lo wa Praise God. Ringal fam talanga. Ole faftaile ile tua I faito toa fa pe nei ua ia tatalaina mo tatou. Langa ole uputu sa ola vaia o ele le winga yo fam talanga I nisio atu nuu sa fa pe na o no matola ulawina atu ele aisia vanoa e fa pe na o na mafai e kela ngongo ngisio kako wele iyo o ia kunga Mai o kela ngonga e o me arika me fa pe nga o nga fa manga vai nga ia kako nga ruenga e kako kele o ia kunga ole me ole ele loto ole fa taile ile tua o mafai ona saunia ile tua a wala fa pe nei ina ia fa pe na ona maua ia le sota inga lo fa pe na ona maua awala nei ele Facebook ele ngaka lo Facebook o le YouTube ia fa pe fo Instagram ma kele fo ia ngisi o afo o fa to o lo pole media ia o lungo le afo o litio po lungo le televisio o lo fa pe na sota I mai le la langi ato praise God ia ngalo winga ia fa mtalanga vi ia le tua me fata alo fatu isi o to fine o lo fa pe na ma o mai ta to fa salunga mai sa mo fata alo fatu sis ia le tua praise God fa mo ia tele le tua ia ti oi to fine foi ia tama mele nga tai foi le ole sanga le o tato loto o nei mau a wala watatalaina le tua so don't take it for granted a wone yo tato fata mala mo tato fata la le ai o aia apa no watala ina ile tua tatala ina ile tua ne ava no ona oe ma tato tato tasi e tele yo nisho te me fa pe na no fa ele ngatala na wa ye fo ila to we fa pe na ona la to la foina le upu nei ele se coincidence ole winga yo from talanga it's not of by luck ele se lucky langa ole laki ia o le terminology alololangi ele se mea mai le tua o le tua e tala noa le tua I mea mauti noa a tala noa fo ila le upo le tua tala noa mea ta o whamungianga po blessings o mea saunia le tua ma mea tapena ina le tua e receive e tatou ma whapena ona pipi e tatou ona o tatou fatua tua ia te ia a lona matango fiela na le ala ia ila whangale o le winga ala whamtalanga ele o se coincidence ya te oe ele ka ko mafuka le tai mai ele tu lo soifua ele ngata ile o le o ne tanga te fatava ma fa pe na ona mo ele tato so tai ngai lunga fo nei e lunga fo ngai ala ia o le ala le o pole ala ki vi fo ia ia pole ala ia o le ar ko nga awala nga ke fa ngoi nga o Facebook ia ai vi ia tama fa ne ina lon swafa pa ia malona swafa mamalu Praise God. Now lea aua e te fatua tua nai, aua e te lafua ina, awange I misi ya te oe lea vanoa matango fie. Praise God. Lana tau tele niso e tatou e whape na ona regret e tatou munmuli. Lana wingon fam talanga regret. Ua koe salamo ange ai ua kuai. E whangale tau tele yo nisi na matou mafuta. Ma whape na ona matou whafsangai. Fafsanga I fo ia onga ole meala le ole fia mau al so swani fale nganga e mesio le fia longo le upo le tua ole upula le tele ona o faia inisi awange misia lo wabangoa ole winga yo from talanga e ele kaimi ka kokele ko fafsanga yai ele kaimi e kele ko vai me jawir kaimi kele ko fa longo ba yai ale winga la from talanga ele o ule mafuanga o le atua le mafuanga a fai o le atua na tai na mai oi o le atua na awina atua fe lo ila ka o le atua but I will take it for granted tato why because God will pass us by o langa pasi le atua mai tato sorry I say me ya okele yo me fa penga yo me fa na tupu fo le vai tau Yesu ke rishon ka ko wali ke enga ka ngaka ma fale le upula nga leli ya and the Lord passed him by o pasila ia le leli ya o mangela ia le ia alfa ka ia la ile tua fo ile
e ko kuli fa ko ese au ngangi pala au ko i le tua ia fa pengaonga ia ko li walo mai fonga o le tua but I won't take it for granted it tato so gelo fa yakula fa persevi ingo sisio mato por vi ingo mato ministry of Christ crucified ministry no welo se vi ingo setas but we have come to realize ma fa pengaonga ka ko mai inga yo ka ko malmalama I awala ese o tapena ina le tua awaso ka ko manguia ni ia tama ilale manguia la ele ngaka ole manguia inga ia fape nga o nga sauru ka ngaka salmo ilu moleli I mosi de la mafkanga maletua a ole manguia inga ia fape nga o nga urufale ile malo le tua langa ele se malo ka ko ele se malo se ka ngaka po se malo ole pouliuri ole malo le tua soifua a faila ole malo le tua le ai e mulmulika ila ka ko I fa ko ngunga le o le malo ma mulmulika I ka ko I awala a le o le malo inga ia fa penga on sa fanga I ka ko I longa malo praise God ai le fa pea o le malo le tua ai ka mo fai ka ko e saifa solo ka ko ma fau ma ka ko fa pea nge ai le ai e o ka ko le malo nga le e ringi me fa penga ka lo fa ia ka ko or ko nga me nga wo kelinga fa se nai ma fau tatou ia le tua ia le li Ola fia fil nei ia o tato por kalame la volo fa pena ona fa nga solo ia fia fio sa le por kalame o fa no ina o le get right with God praise the Lord get right with God o le fa taile le tua o inga iwi o makalukalu ka ko kia ulia mai nei tula ka ko ke le lo lisi ni mami ngu ke wa ke a ka ko ke le lo ka ko kia ulia mai e o foi la lisi lima mi o ke lu maku ka ko ke le lo pe o lia fa fka ia ile tua le wa ka ko o lia ia le taimi le nei le ka ko kalongo ai le mau ale manga vai to tonu le mana vai fafo ko ange si o au I lo faka ke fa longolongo aku le o le ka le ia ka ma foi le ko mai I paus foi e fa pe o ile ai o lai fualo koko ke va ku lai o ke alo koko e alu yo fo mai siaki lo cholesterol va ku lai palengi uma me uma e ke me lungar koko e nga ka mo faile I ngo fuala au voile me kam fa calm down oi e ko sawa I lo koko alo winga fa mkalanga fa fikai le tuolo mawe ka ko le ola man malosi o le me piko sili le ona taua o le koe osi o le fenga inga tangata male tu mar koe get right o tangata maleli praise God ko kele yo ngisi o lo fa penga nga mo so kai nga ya lu oi le kele o kai mi le mbo ka ko kai mi nga o se kai mi fole le ko ya si o le meolo le cemetery por le meolo ya le afu ia mo meolo ya tu ma ala ko ava se ke funga la au a se pele ya che oi ia nga ko kilo la ia le mai ko baba bi ia le tu pe fa o mo se kanga ko le tu nga ka o ko ia nga ai o le maturity o ka ngaka o lo ka o ko ia nga la ko ke fia mo le vongo le ia ka ko ke mingi la fia mo wa la ko a we ke believe ko nga me fo le fo me nga fa ali mari ka malu ka ma ia ke oi le po le nga ka nga fo me nga e mo e ko fa ali mai lu ki nga po lo ka ma ia oi e le nga ka nga o so wa kali po so wa finge se kulo wa po so uso po so ko finge po so ko ngangi po so anko po so anti po le ai o mai lei arki apolo le fase ngai ma fo fa o ka ko fa ma kala kuspa ia ele o ki me ale o la fai ele e la ko la fe o ki me ka ko ie fai a o ki ka ngaka se kulo wa o ngo fuku la lo fonga ele e ko ku mai lunga longa nga ma sa ma fe alwa I solo fa pe lunga fonga ele le ngi me fa penga o ke mongi ngai fai ya me nga ka lo fa ya ka ko wa au fia ka usanga o ka ko iloku ala ba fa mai ia langa ni alanga o kenge lenga o le lo bakua o le ko inga ka lo fa ya ka ko wa elengi me fa penga sa bola tunu pele ar ka wala le man mala mo ta to le upoleli ni so ka ko e fa penga o regret ka ko ya ngisi o pelenga o ta to o fa penga o nga wa vanga lo mali liu e o mala ile so like grieve ya leshi like e kangi ya so se kai me ke alwe like e kangi ya ilungo ku nga mau mai fa peange anga iloa pole ale me nga ule usika ya kyo pole ale me nga le me le ungi fa se nga ol mela nga ka ol regret le ngol me nga
Wa e koe salamoange a ua kuai. Le winga le whamakalanga ua mokusia le rua mafukanga. Wa rua vala e kele koe vai e kele koe whalongo i longo siu fonga. E ke whalongo i longo siu fonga. Ngal pawal me ke whalongo i longo siu fonga ngā mo video fo yen kapue. O aka fo yen kapue. Pawa ngali me ke koe vai e man me ke koe whalongo iai. Au se upu o lo koe pai e mai whalongo longo le mawhanga o ngā ao. Po o lo fusi aku lo songi mai. Makango e pai mai ake oi. Ole koe mause lango ngā whapenga. E mangua le ola mani malosi. Ni ia le tua. Ni ia le li. Alfa fukai le ia tama. So ka kouna le feola le keimingi. Ia. Ma kwa ka ko fingau inga yo ka ko fale le malo le tua. Praise God. Alfa fukai le lo tato wali. E le keimea o ka winga ngi so ka ko e whapea. Lale o ngai ki alu e marike ufunga la au e kuurunga le kunga mauro ka mamalo kinga. Aru ngai ke ufunga la au. Aure kei mea o feola la ua i lea ma se kei mea ke alue asi la ua se kei ufunga la. Lela lea o ngā whapema whainko i kuma i runga lu ka maa kuma i runga lu ki ngā ma whaku ia oe o se ua kali ia whamanguia le tua ia ke whawheka ia mori ke ufunga la au. Le i ringi mea whapenga. Ore ngā ke ufunga la au e mamae i ngā ai le iso ngā o ngā rika ngā ka o le kongor kunga mau. Ka rofa ia ka koua. A o ola rika ngā ka. Ora kai mi ngai whapenga nga whakingo ile lofa o kako. Whaali ma whailo ailo wa lofa. Ele whaali langa o au upu. Ai o fo ila ua mio. O la ua mio me piko sidi o nga ka ua langa kala ngoa le a mio. O le upu i o le nguku se kuro e mwhain ngoa. Ia o le loko e mamao an me ele loto. Ka lofa ia kako. Ia alfa whtaile lo tato watua. Ele aia se sengol melea. Malaka wa ia mo morka ngaka e aru fo ia ile tua. E kaukala le nguku i le tua. O le tua e vi ia oe. Whamanu ina lo sua whapa ia e se vi ia oe tama. Au le loko. E mamao e se mei ma le tua. E se ale me le kavao mai e le loko. Au la nguku lamba kua pese ala nguku i le tua. Ka lofa ia ka kou. Au i e ka au ke le salmo ka kou i lumo le tua. Praise God. Langa o le tua. E le ulangia le tua. Au le se sengala ka ngaka ma le tua. Ore ka ngaka e ele kai me whapenga o ngā muka ino ngā soifua. A o le tua, le ai e soifua lo soifua pe alava. O i ale o le tua mai le amakanga, e le iso ngā kupuanga. E le ingi māku o le tua. E le eise ki ngā o le tua whamonmone. Ko kele ngisho ka kou whamari tina o le tua. Le i o le tua e le iso ki ngā. E le eise ka maa o le tua. O le tua, o i o le tua. E le mawhai e le mawhauwhau ka kou ngā whawasenga le tua. Praise God. Alfa whakaila lea i le tua. I mea ua ia fo inga ia te tātou wha o pengaina i tātou. Maka kalar ka ko manmara maanga whale anganga. Alfa ko kua kako. Pipi ima kongeki e le tua. Praise the Almighty God. Such an honor serving the Almighty God. Praise the Lord. Langa le upu sa o le upu nga. Such an honor serving the Almighty God. Ngisho kako. O upu ia ngisho ka ngaka kele ngalafo. Mo fika kau fo i ele kai mi vole alu e uma fa pe ma se kala se fika ilisi por kai ma sole such an honor fighting by your side. Such an honor. Asa la ngol honor la ave tangata ole honor ave ile tu ma ka ukia kele. Praise the Almighty God. Alfa fkaile ya tama. Ore ka ko ma ka opolo fa wawina. Ele afia fil nei olo fa penga yo fa ya singa omio ka ko fa nga solo mai ai. Le alapa lai ka ko ke folau lava ilunga o le maka upo le afu. O le maka upu wale a mole afu. Le kalango mai ele kusi le Isaiah mta upo lima along fa upo los fulu. O fa ala singa omio ka ko folau mai ai asia o ngisi o vaenga o reveal le tu e mo mia le au kalainga. Ma fa penga o nga fa bar mala maina ya te tatou. O angisi o me o le fa ia ka ko a ve ka ko me so malie ai o nga ilu mo le tu. Wangi si o mea o le, whapenga o ngā lua inga i tātou e whai mai kā ko o ngā luenga al marmarama. Al mai moa le tua, le ai o ngā luenga al pouliuni. Ke inga i kā ko o ngā luenga al marmarama, ai whapenga o ngā o ngā luenga al pouliuni. Whai mai kā ko o ngā luenga i al marmarama. O mea le lei, wala fo inga ai whapenga o ngā whesuia i male mea leanga. Ai whapenga o ngā lua inga i tātou kā lofa i a kā ko. Praise God. Lea lai whaafolau mai a. So,
Lea langa ko sa wai kasi lua kolu ya lela wo o bagela la salong fani ya lea foi asa fa pengau ka ko ya mafakia i foi ngai leo mamoi e ke longo fia la leo mamoi se kulo o lai pipi i le tua malo fambongi i le tua manganga i le tua e ala kule upoleni ala paki ya praise God praise the Lord kaun fia wale tua kula ya wa ke fefe kaun fia wale tua praise God la oli loto ai ke longo fia foi ala leo mamoi pol foi fia au voi le la vele le upole tua yo kabala nga ka ke valo ko mumu mai foringa mumu ange risiku e kama foi le saule comments vale ele a fainga ale winga yo fam kalanga ole upole tua ese marka langa famale upole li e me ka ole le maboi e me ka ole awonga alfa fa pertani ala ole hireling ele nga kala nga ai foi me ka ole luko fe ai e foi me ka ole au pelo mal perfecta pelo mal aposkolo pelo Kalo fa ya ka ko ya la fa felan ka ko lo me pepelo ma me bo i pa fa ka ko ke le pipi ile right sauce ma ko ngeki ile right sauce praise the almighty God ya fa ka nga ya o ma le nga u kala nga ma yeshi va nga a ese malo nga ma ka ngo fie ya o ma voila ile ka ko ma ile nga kala le va le le ma moe a fa pe a le la fu ma moe so le la sa ka ko so ala pule nga le ku pa o ka ma ia le asalen ko nga yaku ya sa fa penga ka ka ngoinga le ku pau ki nga praise God ai ese malonga maka ngo fie fa lele mol me le felangulang wa i o a mio wa kangaka e o i le felangulang wa i o a mio kangaka o a mio nga e kasi mai le fia afe ka usanga o mai le so o le a mio nga e kasi if su ya i generation o le anga sala e kasi fai ol pepelo ale nga fai ol pepelo ale fai kai minge ele suia ol pepelo al pepelo pe fai mai ol pepelo wa yeti keli ol pepelo al me picosidi la ale nga makaukia ole ale kambi ol ale la fa le wingo from kalanga ole ale fisuia ingo lo soi fuanga le emer generation le ka ko ke ai e ko sa war kali uma meanga e ko kongu mar kuspaia ole mema kaukia la le ole upo le tua au se kasi fo ila ia o faenga e fai keke kele ye ka ko ilo minga ia wa ye ngele lo minga ole upo le tua kai minge o kela uno po mai ka wengi sho oko ai ko e alu ngai lo minga ia wa print mai le kai mile ngai mai ko kongo mai le period le o le fo le vai ka ngai kongo le 20th century le 21st century ai ko fai ka ngai lo minga kusa por King James por New King James, por le arco ainga, l'arco ainga afo, l'arco el kaunga, por le arco ainga interpretation la ya yo upo le tua wa ya me wa ko ese ngishi wa ya me wa fa popo ngishi ko, wa ya me wa fa penga wa fa su ya ngishi ya mo fa upunga ola i ko inga ia fa penga o nga suit ile soi fuanga le vai kaunga Karo foi a kako ke la ngongo ngisho kako la ai fai ka wa o moa mar ko kilo fa le ai ko ya lunga ilo minga i ku aku le early 1900s vangale i ko 19th century na ko kilo e ese arka ki angolo minga nga ese ka ki angolo minga ya wa ye game ngai ai ka wa ke le kako e le kai me fa pe mo le o pole tu fa ka inga ese ka si o mau fa mai ko lua ka nga ka o ko boenga ai ko fai ka wer kan ninge fai mai ko lua ka malo lo la ka o ko boenga si fa o ko ia o ngai me anga o ngai fisu ia i solo fa pe ala ya luar fai ka o e o ngoa mar ko kilo ia ka ro fai ka ko pa te ta o tele le ko mai mo ka o kele ko rely o ka ko le offer ku spaia ma fa pe nga ko si mai le upo le to lo le o la upu sa o le ke nga lue mai ai Belangar ko kelo ngisi fa me ko pack le meolo ia le lo minga al kuspaia allo minga yel kuspaia ka kia nganga e peru nganga e peru nga translate mai ala ia le fa solo mai ai ela kar ko ngol si pa ngol fengen ko nga kusi ai nganga e peru fenga nga fo nga kusi ai nganga Greek por nganga foi ala kinga
Lea la ke le la o me kalangoa mai e la o theologians moi mai la koe a onga ya on kuspaia e ke le ala kalangoa mai le Greek meaning of the word ia kako ia langa ile kako kuriki ia po kako ngi elengi le ai e kako o Samoa e la ke me kalangoa mai la ka nganga elengi ma fa ma kalainga mai elis ke me ka kaukul moi ai elis ke me kwa ka losta eles que você fala mole se cut straight to the point awe ke kami me fa pe ma si mangi upu fa inka le ai kala ngo mai fa mole inga yo mal malama so ka awe ke ia le tua al pe ko sili o ka wa o le rely o ka ko ile nga pa i o le tua e interpreting le upo le tua ya ti tato ia tama ka awe ke le ya ki ka ko le winga la fam kala nga ka ki kilo ngi ngisi o lo mingo kuspa ia o le kusa o ia makuaba mao a mese ala ila ko e kamo fai justify ala ko o onga ile upu le tua ke lo wololomi ala ko lava kuspa ia ma fa pe nga onga mun ka inga ko ki kilo le mai fai ka we ko fai ka inga fa mele upu le tua o Yesu ke rison ka ile cross me ka o sa tauro ai ko fai ka nge kuspa ia kamo fai justify a onga risi vaenga fa mai fa upunga nga inga o Yesu ke rison fa pe nga on ka le stake cross polystake kalo fa ya ka ko kam fa la manipulate nga ile ku fo le ya justify ya la ko o eu mo vanga fa mela ile olisi vai nga ilisiku malisiku eu fala vai ka ula ngai wa ya me ka le loko fa ola nga a gays mala lesbians loko fa ola nga la va nga ke la ngongo mi ka ko ile o lo ale ku nga wo mo fola nga prince fo le la ko la va ku spaya kuspaia la vanga ngai pai fa va ai mar ngua o ngua ngai symbolize nga ele o ngua le nga fa ele tua o le meaning o ngua la ko o kalas nga ka ngo fila ko ma piki ma ku u ye ko nga I represent e pe o ngua ai ko kikilo le ala I kalas o ngai ka kikia nga ele o kalas nga ngua nga fa ele tua praise God le mea wala ko faya fale le manipulate ma fo favor ko kele wa male creation le tu e kam foi fa pipi nga e ala ko meseo la fai ya au fa mo fa o nga ila to ya o gays ma lesbians ai nga ko visili la ia le praise God nga ka o kele winga yo fam talanga o mea nge ka o kele ka ko kilo nga yai ma ka ko fa ai nga yai e mai mo ai ka ko my point of view le tua praise the almighty God o mela ye fa fengo fie ke le anga ka ko ilo la si arki ke lo pe fa mai o fa o inga ke mai lesbian ka lo fa se sa mo ilu mo le tu o la permanation me o ko ngai fa eu foi la mengi o fa finge ma mengi o tampoi mo me kama e wo fia kenge ma me kenge wo fia kama o fa mai la ko fa upunga o la ko mo me kenge trap il king or kama o foi la fa mai o la ko o kama o la trap il king or kenge ele fa wa o ele tu fa penga ele ma fa o fa penga no nga fa wa o ele tu o kama nga fa o ele tu o kenge ale me wo ko because of sin o lang sala manipulate ele ma fa akir kalo alo yala ele o le lo langi lo ma fa ma fuela ele nga kos o e ke leader stray e fa penga ela se kasi foi a pukala me sa mama ka mo faro longo ai ol mali ela le o vai mo le fa ngale o kikilo le mo fa fa o fa ko e se fa fingi ma fa pe ela ia le ka o fa le ia o mato uso a fa vide jo kalo fa ya ka ko wa fa ngale jo le wo go fo mo kikilo se wo wa ka ya va peso makau kia ke lea e ko ki kilo ko ili ke o frale o pole li fa masol e lo fale la lolangi me ale la lolango le la lolangi ai e lo fale la lolangi ku sa pe ke foi mbai o vai vea po o le o ngale tu ele o se o ngale tu o luko fe ai alo fa ya ka ko la nga kele ko au ngi me la lolangi ke lo ngo fia o ka nga ka le tu ke au me ale tu praise the almighty God al me la nga waka mo fa ko ese il fa finge por so sa ye ke o fa finge o ngolea o me mali ele e fa ko ese o so sa ye ke o fa finge ele vai fe au le fa yar kala a wale fa ko ese ele vai fe au ile tua praise the almighty God but say reverend fa ko ese ile tua ya le fa ko ese o so sa ye ke o fa finge akele fa ko ese ile tu alo fa ya ka ko
E o fala ngi so fa finge se kulo wa. A or ke me ke sa wa ya Yesu, Yesu lo wolanga. Fa sa loko eleli. E o fo ya o tampoi. Ai sa ya Yesu ke riso. E su Yesu ke riso lo wolanga. O mela le wa kupunge ya kako. E fie o iloku. Ai le fie o ya Yesu. E o ya o le ke ima le lespe. Sa ya Yesu e su eleli ilo wolanga. Praise the Almighty God. He will make you a new creation in Him. Praise the Almighty God. Alfa fkaila le tato watua. Via tama. Fangale. Ele au ka kongi meo lae ki ngā alifina ngā lo le tua. No. Ele ka kaunga mau al vocabulary o kangaka alofa ileli. Ele ka kaunga mau al nganga o e pole o langa o e tangata o le tua. Mea e whapenga o ngā igosia e le tua. A igosia e le tua, ele ka kaunga mau ya ka kou mea ngā. E au fo ya ke ka konga igosia. Ingo e ka kou. E ingosia fo ya ka kou. Aisia, lango ka kou kongeki anga i le tua. Ngai koe whai maila ia le ama e koe saungoa mai e kiao. Ia pe koe whekalai mai fo e kiao. Alanga o le tua e lofa i so se kasi. Ka lofa ia ka kou a. I oe o le upu o le tua e whai maile upu o le tua. E kōlanga kimbu ilunga o le kanga kami o kongu. Mara kanga kami o le kongu. E oso le maka o le la ale tua ilunga o le kanga kami o le anga. Mara kanga kami o le lei. I oe e whapenga o ngā. E kumaia e le tua le avangoa. O le lofanga o le tua ia ke ka kou. Le mai e le tua le avangoa ia ke ka kou. Inga ia whapenga o ka kou salmoa i langa o lungu whingalo nga. Ia o mai ka ngaka umba inga ia iu i le salmo. Salmo. Ma whapenga o mai e pio le mafkanga ma le tua. Praise the Almighty God. O le mea lana ngā lenga umia ia ngā ola riska ngaka. Ka alofa ia ka kou a vi ia le tua e kausanga wa ka kou au nia. Ai ka alofa ia ka kou pea o le kai me whapenga o ngā. O ngoi fuku i lalo lele. Ele ko yesi avongo ki koe sala moa yo. O le me piko sili la le anga maali e fu i lele a. O le kai me whai ele sa unginga ma mea ngā. Che ngā i fuse kasi fu au whawhawhinge ngā oki. A le mea la lea. O ngā o le whawhawhinge kausi mele lei o le whaiwhiau. O le whawhawhinge e whapenga o ngā. E lau i loa ma kauka ua i kukongo loku. O ngā wanga me whai ai o langa whawai. O le kausi i whaiwhiau. Malanga me whai anga o le whaiwhiau. O aso e ngā kupe loko e whai e kauna mua i al whawhawhinge e le oki ro ma le whawhawhinge. Ia o le upu ale le ka ke whalongo i le whaiwhiau. O le amisia oe malawa o nanga. O le au nanga ma mea ngā e whai a maia o le ke whai anga i le tua. Ma whapenga o ngā whamaiso le e whamangu ia le tua i a te oe. Ma whapenga ia alawa e koe ngā mea fōile le whapeso le. Ia wa sauwhanga ku le malo o le tua. Le ai. Whaiwhi au pepelo. Ka alofa ia ka koua. Awa ke pepelo a ka ngaka. A le mea la le wa kupu. O le malo si o le pepelo wa whai manipulate le mafa wa deceive mai ko kele. Ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Le ai. Paua le awala e sa o ka ngaka le malo le tua. Wa salamo mongi ngaka. Kalia ke riso Yesu. Praise the Almighty God. Ele o ngiau mea waku i le loko. Ele o se kau koinga o se whaiwhi au whabolmole. Ngai whapeila ia le ke sau whanga i le malo le tua. O le mea ngai ka o le deceive. E o ia o e whaiwhi au le ki nganga i loa. Ai sea. Langa o le mea wakupu. Wa malosi man maka ngofie mo le maka pea pea maku inga ngaunga o le olanga ngei. Alofa ia kako. Wa e poloka ile o le manguia mo le kangaka lea. Mafua me sea. E o ia o e kele sao e le malo le tua. Ele o aula ngā upunga o ke riso Yesu e o ngā upunga. Praise the Almighty God. O le fiafi ngei. O le awhapenga o ngā ka kokarango inga e me kau o le lafu mā moe. Le vā o le lafu mā moe anga i le leo mā moe. Praise the Almighty God. Ele ngā ka whola ngā o le vā o le lafu mā moe anga i le leo mā moe sidi. Vi ia tama. E se malonga maka ngofie. Praise God. Sa whapenga lang ka ko karkalango anga i le tu foile le tu pau ta mama le tu pau tina sa ku e se senga. Au mela nge e whapenga nga come to realize e ka ko le makau kia ke lo meo le a whakia il folonga o ka ko. Langa o mea uma se kuraua sa mola tunu pele. O mea uma e a fuafua e kokongo ainga. Mea uma e amaka mea mai kongo ainga. Ka ua kele kokongo ainga o tatou.
ama ka mea mai ai. A ka uro ko kongo le ainga. O ko kongo le ainga, o le ka māloa. O lonko o lua, balanga whāngau. Mele ka o le ainga. I. Chaulo me ka o le ainga poko poko. Ia whako api i mai lola ia lea, o mau e ma mākua i kongi. Ia uso ma ko whawhinge. Nephews, manis. Pepi ia ilo kongi. Benga ka o le ainga poko poko. A kalangoa la le upo le tua me ka o ainga. E kalangoa i ka maloa. Whawhinge. Marwhangau. Ti ende ngar story. Ele whapipi ia mai e mākua. Ele whapipi ia mai e ngi uso man kua whawhinge. Whangali. Whawhoko yo. No. Ele au mai e kukongungi immediate family. Pongi ka senge mga maumea. Anko ma anchi ma le ai. A kalangoa le upo le tua me ka o le ainga. E kalangoa le ka maa. Ki ngā marwhangau. Praise the Almighty God. O ila, e ka aua kele ka kowawa ai e le kūlea. Ka aua kele a te tātou. Mea kongu ala lea le kalangoa i le upo le tua. Mai se aso se ka ngaka, aso se ka māloa. E fia au sia ai e le whaivaria. O i, e au ka winga ai, e ka aua kele le ora oro ainga. Ora leilo ainga. Le ngaka la o le skamo enga le ka maa. E whapenga o ngā kula i langa lea ua o kako malmalama. Pe a ka kia whamalu o le tua. O mea e le whapenga e whangali o luinga i o whamkalanga. O me piko sini le nga ka aua ia ke ka koumomu o kako malmalama i whamalu lea le tua. Ama ka mea umala mea o kukongo ainga. Pe ke whai mai a e kele ialu se loku. O lowo langa ea fuafua i kongo le ainga. A e kele ialu i le aonga. O lowo langa ea fuafua i kongo le ainga. Le vale o oe mau makua. Praise God. Ale winga lan from kalanga. E ko sawa al kamaloa. Kama ki ngā marwhangau. Ka ngaka ua whai ko urua. Kalangoa lan kamaloa whai ko urua. Ka kia la ia leo ainga le i. E o la le whangau. A kupu i lunga le whangau. Whai kai ko urua. Ele whangale. Whai kai ko urua le whangau. O la fo ile kalangoa. Kama ki ngā marwhangau. E kalangoa la mo mwhanga o le kongu i. O le makau kia la ngā o le mea. Mea la ngā le o ngā o ka winga le upo le tua i le kūlea. Ia ka kou makua e a o e ka kou ka maiki a o la haiki e kusa mo la kou wala. A o kai me maku kua pe ko ingai e le koe kea e se mai ai. A ea o ka winga la i a wala o le tua. A wala ka kou e feo la wala ka kou. A wala le tua. Au ka winga le upo le tua, au ka winga inga ya pi ya keviso. A training ala ka mai kiki se kuro la i kiki ka mingi. Kupua e mafuka ka kalo, fa longolongo i pese fa le nganga, vivi i le tua fa kau kuspa ia. Keiro kupu i ka mai kiki nga o le mea nga keiro. Nga keiro le lele se sengo i pese lolangi, ma pese fa le nganga. Pese vi ia ile tua, ma pese le vi ia ile tua. E o fo ila le ka mi vivi ia ile tua. Nga keiro le vivi ile tua. Nga ke lola nga savali le va o ia ma le tua makau kia la nga abakua la pe koina ele ko tipat asia wa faile nga ruenga makua ile o ka winga a o la kai me fai ka ko rua fa nga ngi o le manguia le nga pase makua le wa pasi i la ka li ipo le fingi e fa penga ko e pase la ko manguia le yo la ko kai ko rua ma la ko fa nga makau kia ke lea ngā rula ia lea o ngā kōpulanga aisea o le makau kia la ngā pe a fai e fai ngā ruenga a mākua ngā kōwhainga i ele tua sa whamakala inga ia sasawa kua ngā i le mea lea o ko ke lea o iso kako se ua fia manga ngā o e maua kōwhinga i kongo le loku ngai ngaula ia le kesu e kofi i kongo le loku mai ka ma fai e impress le fai feau le ngai ke manga o ia draw mai attention o le loku ia oe i lau mea o lai fai ai koe ku ua i risiku le ke whea alua i maili solo le pū i lumo ka ngaka fai loko i ka ngaka o oe ngai fai al melea man mea lea ka ma fai inga ia draw mai ele attention o le fai au le wha malu ma le pūlenga o au ia ke oe o oe ma fai o ngai fai a mea ngei a ole ale mele lafi mai e kua wa leva ngai fia manga o se kofinga i kongo loku a ole mela le koe break ia ke kako ma koe kaulongolongo mai a ke kako o mea umai amaka mea i ko kongo kako ainga vi ia le tua a e loa ngai respect lo ainga
Ma e loa whaaloalo I ko kongolo ai. Ngau ke kalongo me ia oe ka maki ngā man whangau. I loa ka ma whaaloalo I longa longko urua ko I loa ka ma whaaloalo I lang whangau. Loa ki ngā whaaloalo I longko urua ko I loa ki ngā whaaloalo I lang whangau. E o fo I lang whangau e loa whaaloalo ka ba ko I loa whaaloalo ki ngā. Ko kongo ainga le vai kauringi. Sei kula ua. Ko kele o ainga ele I loa ka ma whaaloalo I longko urua le whawhingi. Ele I loa ka malo ko whaaloalo I longko urua. E o fo alfinge wale ko I loa respect longko urua. Wa o fo I ka malo ele I loa respect lang whangau. Ele I loa whaaloalo I lang whangau. Ka lofa ia ka koua. Fa pe yon ka koilo. Ai kua kwa ke la lo vale la whangau. Ke la lo vale la whangau. Ai kua kwa I runga kiki ka mai ki. Wafo fasi ka mai ki. O le meanga e whai. Ko whiang iso ka koe whai ale a mionga. Meanga ka o le mafau o le whaaloalo I la whangau. Ka lofa ia ka kou. Awa ngalo ia ke ka kou. O mea ia nga ko whai ngai ka kou e le li I. Le mea o ka kou whai. Au I ko ngai mua mosa ili mai e le tua ia te tātou. Ko kongo ka ko ainga le ko ia wi ia le upo le tua ia la fa fenga ela ko faile nga luenga le tua pe faile e ka le sia le mekele ai o kongo lo ainga ele mfenga e faia lo ainga ka lo fa ia ka ko wa ka wa kele get right with God praise the almighty God di ia le tua di ia le li alo winga lo from kalanga langa o mea uma fai kongo ainga ko reflect mai me fai kongo le kalesia a fai ala o e ke le loa fa lo alo kongo le ainga Ke ala ko le kalesia, o le meanga ke ave o le kalesia, o lo wolanga le mafaufau. Mafua mesia, e ke le lo respect kongi, momua, ke le lo respect le tua. E le so whaaloalo I le tua. Awa e whaia I lo malosi malo poku, e ke whaaloalo I le tua I o lo nguku, au la wamio, wa e ke enga le tua. Ka lo whaia ka koua, au le ala e safa ila ko ke le o ngisho ka kou. Praise God, ngai koe kufisini la ia lea. O a eanga luenga leo mamoe o fai. O a eanga luenga abo fai au o fai. Ele me ka o le leo inga o le lafu mamoe. Ka lo fai a ka koua. Ama kau kia leo le mea. A kau kilo ngei mo le kufu. Mo ka ngake fai a le faiva lea o le leo mamoe. Yo ka ko sa boy ninga ko lafu mamoe sa boa. Ele man malamala ka ko sa boa me ka o le leo inga o le lafu mamoe. Ka ko sa boa e mawhaianga oso e se kuro wa pa wa ka ko whanganga la ia se kuro wa o me kua olo. Ele ngaka e ngā yo mangu palang o me anga la ia sol whangua popi mapua a se kuro wa o moa. Ia o ka manga o lafu pako. O me la ia e whape ngā o ngā fui. Pa wa yo me whapsanga e ka ko sa boa. Ia. Ele kai mi faale le o ka ko malama ia me fanga ia pua se kulo e ka penga le ia le lo I faale le ku nga I me ku alo ya le winga ia fa makala ka ko kilo ile ku le male ku le fengo fi ia ka singo me ia o mangu ngi e ma faila nga apala ia nga ile o langa o ka ko o ka ngaka e vai la fumangu Aya ka kilo lola ia kungu ia fafo le la ia kungu ngi ma kungu New Zealand ma kungu ia fafo la ko e faimo meu mamoe ia langa le ufka fo ngoe ia kwali introduce ko mamoe sa bo ia mamoe lo ke vai ia sa bo so le ka kilo ko e ko ma se mamoe o ka mo pe mai el mamoe ia bon me fale ele o sele furfuro mamoe a ku fa wal mamoe e alu ale a ko mamoe ka lo fa ia ka ko Pata ka koe mai e koe understand e ka kon mero kausi inga o le lafu mamoe. Ele fai ngo fier ka kausi inga o le lafu mamoe. Ele leo mamoe. E kai mika ke mamaka I documentaries vai e Na koe fa makala inga la ia le la kor kausi inga. Kei lo o le lako kai me faalu. E faalu o le kausi inga o mamoe. A o mamoe ngei o le livelihood nga o le ainga o lako. Ai ka ke whāro longo ki a lako ngei, e risk kai le lako wola. Leola o lako, e makua takia leola o ka ngaka inuma I le pola pui inga o le lafu mamoe. Nga kai la ia leo lafu mamoe, ia lako lungo terrain vai, e ka moe ke pea I lungo maunga ifo ilal. Ai ola se mabao le me aveanga I lai lako ke iloa, me olo ia le vao I fafanga I lafu mamoe. Ia ka manga sava vali pe, konu aso e sava vali, e fukua o le me fafanga I mamoe. A o le savalinga le waku I le kolu aso ia.
le kele o mo mangu fe ai le o ka ko lo nge fe ai o mangu e ke mingi o ka ko ke fai ka o fo ile le mo le fe ai le o ma le ka ko le o mo kwa mo ka o kia ele ngaka o le leonga sau mo le lepet sau ile mo le cheko ala ko ye mo kele o mangu fe ai o la ia e anta lai nao langa o ka ngaka nge e whapenga pola pui pui le lafu mamoi ai o fo la kai me va ele lafu mamoi e makua au ili le fulfulu le mamoi pele o ia ka mai inseki o afa ki ai ar mamoi e ma whapenga nga va ai le ki kilo fa le ai o fo ila ia la ko nge ele kai ai o la ko mamoi asia langa lai ai ar kar ko ngunga yo la ko loko mar fa boe nga o ainga o le ave ka ngaka ngi e fa pe nga o nga kausi le mamoi livelihood le fanga ko ina la ko ainga ia nga melo mamoi e se ku ale le la kausi ngo mamoi o fulfulu e fa pe nga o mai nga mo ila ele o vulu ka la ngi e fa ka o le ia la le vulu o ke le fa ala nga o kupe mo ai o le o sua susu e va pe nga maua mai o ke le fo nga kupe maua mai ai praise God ai va pe nga e protect la ko ma kausi va le la ko e reflect la va pe nga i longa i ku fa le nga mela nga ke lo ke me kala ngole o pole tu e kala ngole tu e ka ulanga fa nga o la nga lafu ma moi o i o le leo ma moi siri na kangola ia le tua ma appointed le o la ko fu e ka o le shepherd of the flock ia le la e mo fai fe au mai la ko la ngi e fa penga un ku aku e fa ku nga e va ai le la fu ma mo praise God dar fa ka ila le tato wa tua ke lo ka le ki oi ko ke le o fai fe au e ko momu kai minge ko le loku pe ale lava ngi la ko peleki po la ko sfunuai po la ko walofa fai e kombo mumu nga ole auroku ma fa pe nga o ke ngia le auroku pe ale lava la ko ale lava fo ia vaku ke lo ka le ya ke oer kanga ka ke o ele ke fa longo mai e fa pe nga lo fai fe au ele o fai fe au e lo fa mongi ya Yesu ele o fai fe au e lo fa mongi ya oko la nga ele fa pe nga singa ruenga fai fe au e fai e alua ku mafaali mai longa le fia al me wale lava langa peleki le maua wale lava langa kaulanga wale lava langa foa ila nga alofa wale lava sfurua ile avakuai ele o se leo maboe nga ko fainga ile li e va ile la fu maboe praise the almighty God ale upula le atua e fa ka kaume ka ole la fu maboe ile kausi ainga fa le leo maboi pe a fa yo leo maboi la ya o ka winga oi pe a fa yo leo maboi e lo fa mongi ile auroku praise God la nga ya ile opoleri fa mai le opoleri le kan ngo mai ile afu ya kusi la kartia fa mai le opunga ka kienga avatua otomelele uma melele uma mo leo lo fa penga o ka winga o ko le upoleli ave ye melele aisha la nga ka kauri ko kongi ri kanga ka fainga luenga e ka kau yer ko kongi ri kanga ka fainga luenga o le fai fe au lai fa baongi long kiu ke o lai fai alofa yer fai fe au nga le winga le fa makalanga o le alofa lo kanga o kwai ele o le alofa fa kanga ka le alofa fa le tua ai fia mal malama la me ka o le alofa fa le tua ka ko ke mawala fai kaunga ngai ko kongo le momoko ni ton ka po sumar ko mela nga ka ole lofa fa le tua me kongo ala nga le kala ngo ila le upo le li fai mai ia e lofa atu ile tua malo loto atoa malo wanganga atoa malo malosi atoa le lofa le fa le tua le kala ngo me momoko ni to ka po sumar ko fa mala longa lua ia e lofa atu le te lua tua oi e pei lava o oi ia te oi la le kala ngoa le lofa la le le ka winga nganga le fa e lengi va le akape o le lofa fa le tua God's love le kongo le ka kia il muka upuna o le winga la fa mkalanga e le mafai e se kasinga au sia inga le lofa le tua pe au ngoa ma le tua ko kongo le olanga o ngaka le pipi mai le mele fa ngale le ka fa mkalanga al muka kia le mea o le kangaka e lo famongi le la fumabue
Momua. O le whaiwheau. E whaolainga le whaiwheau. Praise the Almighty God. E whaolainga le whaiwheau. O le kangaka ua whangau fo winga I lale anganga. O le alofa o le ke lo isi whaiwheau lai whai. O le alofa whartangata I le vā whealoai. O se upu le alofa I le tua. Misi a koa. A o le alofa le finangalo le tua iga I au sia e kako. Mea la ngā lei o ngā whaawhainga ka. Ngā sinki kongu ia kako. I le whamakalainga o le alofa lea. La le me ka o le alofa. Lea e le alofa le kalango I kako. La ngā ese le alofa le o le tua I ngalua inga I kongu ia kako. E ese me ka o le alofa wharkangaka. Le alofa o liskangaka I liskangaka. E ese me ka o le alofa o ka malo I longko rua. Po le alofa me ka o le wha le ungari. Ia ngā ese ala I le me ka o le alofa wha le wo. Ka alofa ia kako. A o le alofa la lea e au o ngā sik mea kongu anga whekala I Yesu ia pete. Peteru! Ke alofa ia kia. Ma leo pa peteru. Yesu ke alofa ia oe. Le se senga o alofa le kalangoi. Kalangoi, o me le kalangoi ba I peteru. Le kalangoi peteru I o Yesu o wo ke alofa ia oe. Al me le fa ba I le list. E ke alofa, o le alofa la lea fa le tua. Ke alofa ia kia u le alofa lea. Fa ko a maua I oe le alofa lea. Pe a fai olo ia ia ui te tonu ia te oe. Pa me le ale upo le li e kausi la umamu. Ia la ulafu mamoi. Fa fanga ia umamoe. Kausi ia umamoe. Praise the Almighty God. So le, se kuloua. O le whatonunga I au mai e le tua I le leo leo mamoe. Langa me aonga ia whaia I le lafu mamoe. Ele fai ngofi. Nga umala ia lea. Ngai koe kikilo la ia le I le ku lea. Ka kou lafu mamoe. Au whenga ingalo ia oe fai whea. O oe fo I o le mamoe. A o le mamoe a le tua. Pe a whaila le o oe o le mamoe a le tua. O nge ngalo ia oe mea ngā. Ele wha pe a whai whea au oe ngale ele ka uala ia le oe o se mamoe. Ngā la e fia ka oe leo mamoe. Ai ngalo ia ke oe le ai. O oe fo I o le mamoe. Le ai e fo I lo whai wa whai mamoe. Ia e uska I leo mamoe sirisili. Praise the Almighty God. E le wha pe ala la whai o leo mamoe. Ngā e alo fia ila ia le o le mwhenka ua oe o le mamoe. Ka alofa ia ka koua ele ai. E ofo ia kia oa o le mamoe a leli. Praise God. Ale makau kia la leo le meo le kalangoa mai Yesu ke riso. Le makau pula le sifunu. O le tusi le a yone. Usi whala lau whaafunga lau whai tauina. Wa mai whakalainga Yesu whai upule lua fiku. Le makau pusifunu le tusi a yone. O a umamoe e whaalonga mai la tau ilo uleo. Ua o wilo fo I la tau. Ua la tau muli mai fo I a tea. O te avatu fo I le ola e whaavavau I a te I la tau. La tau te le whano lava e o I le whaavavau. E le mawhai lava e se tasi o na whao I a te I la tau ai lo lima. Mamakau kia ke lea. Praise the Almighty God. E ke longo fia la leo mamoe. Whale leo mamoe. Ko e o mai leo mamoe. Ke longo fia la mo meo leo mamoe. Fo e alo whamongi e le lafu mamoe e le li. E kai inga le lafu mamoe kusa mo le upo le tua. Langa o le upo le tua e ka o le vau mua. E ko e ka ufo ia o le vai tafe le mu. E whawhanga i le lafu mamoe. Praise the Almighty God. O le dedication, o le olanga, o le lafu, o le leo mamoe. O le kausia inga lea. O le ofo longa ola e whapenga o ngā pola pui e le lafu mamoe. Pola pui mai le lafu mamoe. Mai mo meo o ngā se langa mo meo luko whi ai mea ngā. Mo meo perfeka pelo kala inga se e pola pui e la lako I o le lako makawha I oi lea. E makua a fisi mai I mamoe. Ma whapenga o ngā. Putu le ola lako underline. Because why they are on the battlefield. E whapenga o ngā kau e ke miuma. Ma whapenga o ngā. A wale pola pui inga o le lafu mamoe. Le whawhanga inga ma le kausia inga o le lafu mamoe. Praise the Almighty God. Ale mea le piko sili o ngā makau kia. Le makawha ioi a le leo mamoe. E ka inga le lafu mamoe le leo mamoe siri. Ma whape ngā o ngā whakongkongu ia ke la kou. Oia lea. Oia le o ka kou. Oia le o kou. Lea. Ngā whakauinga. Ale makau kia la leo le mea. Sa amola tunu pile. Praise the Almighty God. Ele whapea ka kou ole loku. Ngā whapea leo ka kou uma ka o le lafu mamoe a le li.
ai ke longo fia la le fai fea au e lo fa mongia i le tua. Ma fa pe nga o nga fa winga i le tua ma ko fainga i le tua. E fa pe nga o nga e ka ua ki ake o e ka ua kele le fa nga fo winga o le o langa o le tangata. Praise God. Ale winga la fa mtalanga fa ale le nga koe ki kilola ia lea i le lafu mamoe le li. Kala ngoa lola ia lea ia i la tou wa fa pe na o fo fa taulanga ina la tou wola i le tua. Ka ngaka ua i lo salmo i lu mo le li ima surrender le ola i le li. Praise God. O i la tou o lo fa pe na ona taitaina i le anganga o le tua. O i la kou o fa pe nga o nga la tou i loa le matautia tele o le tua. Ma fa pe nga o nga fa upe nga ina i le tua. O i la kou kongu ange wa ka ua le whangau o le tua. Praise God. Wai langa leo wa malama ka kou e le sao lava i le tama. Pe a le ui le alo. Le atali. O mela le wa kupu ngel ko kele. Faulainga oi. Wa sawi ile awala le wa surrender o ya Yesu Kristo. O le mela ai le kele o isi o le mamoi o fai. Kele o isi o fai fiau. Wala ko mailei ya ke o ko. Ma wa fa pe nga o nga la ko koi fae ele avenga ma mafa ya ke o ko. Ka lo fa ya ka ko. Wa koi fa polonga inga oi. Le ngaka nga la wala ko le koi ka winga le me mongi ya ke oi. A wa fa pe nga o nga la ko fa senga ya ke o ko. Praise the Almighty God. Ale opu le nga manipulate yo ile makanga e ke sa we o follow ola ya Yesu. Asia o Yesu nga fa pe nga nga maliu mo tato. Aka wo ku ya ke o ka se makanga o fia le abakanga. Nga ole ke mi wa sa wa o mai kongi mai ki kilo la ile kongi wa ese al melo fa kongi. Mo mua kala ya ke o ke surrender ya Yesu wa o mai kongi wa ese a me o fa kongi. Fale longa me al ko kele o leo mamoe o lai fai. Ua no longa ko e fa pelpele ia te oi. A wala ko wa ka sele fufulo le mamoe e su e ala ko kupe. A lo fa ia ka ko wa no longa ko e ka winga le chufia oi. A wa fa pe nga ko le inga ila ko me ka o le maka pea e makua sumu ia o ko. Ma fa pe nga fa safa i o ko. Ka lo fa ia ka ko al mela le o kele nga fa inga ngi shokako al mo ma mo la va ia se kulo mo le ma mo la va ia lo fa mongia ile tua na ke pola pui le la fuma mo le li ma fa penga o nga o ka winga le la fuma mo le me au o nga ku le ma mo e ko le nginga le ma mo ka kikilo lola ia le franga li aka ko ngaka o le tau ale o e pae o kai me ke sa o ko ngol fa kanga o kai me ke sa o fa kanga ele o mai o ele tu ai ko ngol fa kanga ki sa o fa ba fanga se ngofo le ai ele o mai o ele tu o fa penga o mai o ele tu ai ko ngol fa kanga e ko ka penga i ngai lo o langa ma fa a upenga i ngai o ele tu e fa ku la i o ele tu i lunga ele kai me au winga ko o ele tu i fa fu. Praise God. Al mer ko kelo ka ko lo fa kai ningi au mai ka nga kai kongi nga ka yala ele kongi ma ko le i ai lo ko mai ka ko le i ka ki yala u va nga la yo ka lo fa ya ka ko ele nga lu fa pengar tino keriso. Praise the Almighty God. Ele nga ka ele nga au fa penga na manipulate le ma fo forward ko kele ka ko pipi i mai la me ole au nga ia ile me la fu ma moe au nga fa ile le ma moe o ele le la fu ma moe a fai o le fai fe au e fa penga nga o ka winga oe fa nga le fa o lainga oe o ka winga oe le upo le tua wa makua fa le nganga ma fa penga nga ka penga nga oe le upo bongi le li e fa u penga nga oe ke lo e ko au winga aku oe le tua. Praise the Almighty God. O ka ngaka la le fa mo le upo le li e ka kaua la ko kongi ka ngaka le la nga le fa maongi lang kiuke o lai fai o langa luenga o lai fai al mela le ese la malonga maka ngofie na kele fai a marfa ka wa nga winga la nga luenga fai ko kele un so fai fe au kai mingi fa mele la ko upu o kele ava kuangi me ya ke o ese longa ko kongi la ukupe fa ko ka ua kule ya ke oere ke maka kala pia ke oere upo le tua me nga lo fai nge ko kele ngisi o ka ngaka kai mingi wa fai mo me wa o nga fa fai fe
fai mo mea o ngā whakuspa ia. Ai fia opula e fai e lako. Ai fia malama le upo le tua, pe ke fia manga ave o fai fia au, pe ke fia manga kakala lua, whanga le kakala le tipa o le upo le tua, e pia o le lua mafukanga ma le li. Enroll mai, kai miringai, tawa enroll mai. Ia ngā umala ia le upula le fai mai, okay, e pe fia semester o le ka kia e konginga, ia o le au whainga la le o lau kupe e kokongi. Karo fa ya ka ko se fa ka ye me ola kupunge ka miringe wa kele o me one driven uma o le balosi o kupe ma fa pe nga na manipulate o mai me uma o le al kama ai nga por pelo le o ale ka ngo ile o pole tu karo fa ya ka ko al me la le wa kele nga tisi vai ko kele ma fa senga ko ya mar ko kele al me ya le fa pe nga na manipulate al ko kele o fa fia ko nga me fa pe se kulo wa au ngai for ka me fai a rich ali si vai a fai ngela ko a rich ma menga e a mai mo paelo fo e fa ku kulu mayo a va kule invite ka ngaka yo ko yasi ya ku ba fa penga o akule a rich pole open air o life fai po se revival la life fai anu la ia le revival la life fai alu e u maya kongi la kupe Kalo faya ka ko nga la kula ile avela ko avakula fo e vakule I drive uma ale malo sur coupe kalo faya ka ko ai fia malolo al melale a fia mbawa ole healing fia mbawa ole prophecy ke fia mbawa le opole tu sow your seed kalo faya ka ko e fia la seed van mole sow your seed of $1,000 sow your seed of $35 yo manga si imale opole tu sow your seed nga ko kula na me ko fisili e lo fa mongi ya o nga le mabu e makwale ya se lo fa ya o ya lo fa la kupe le lo fa lo nga ka lo fa ya ka ko praise the almighty God mo mole o nga ya lo fa mongi ya ke o ya lo fa mongi mo ile tu la ka ko ku ngela le opoleli mo ka ni ton ka po sumar ko praise God nga ka ko fa ngolongo la ia le pe fa me ale upo le tu ele me e au nga au sia ka ko le lo fa le ka ngo ba ele ka ngo ngo ngiso ka ko mal malama ile lo fa nga e mal malama mo ka uloko ai le mafanga nga lua inga ko ngole olanga praise God me nga ka ole bunch of hypocrites praise the almighty God ai fa mai la le upo le li o se la fa fonga la fa tawina Momoko ni tam ka posumar ko lu famai a fai o te tautala inga ngana tangata ato mangenu. Ale esa walofa u avea u maapa me mea kalini. Pa o se sume palo kangi. A fai foi o ia te au ona perfect ane. Male loa o mea lilo uma. Male poto uma lava. A fai foi o ia te au le fatua tua uma. E ave ese ai maunga. Ai ale esa walofa. O ke lea o ngā lava, se whaukala iai, Lua ngai mea e komua mai anga iai, ale makua makau ki o mea ngā lewa kele ngā pā o vale kongoloku, kai mingi, Praise the almighty God, a whai e leso walofa, it is a waste of time. Peke kalangoa i nganga ese, a ka ngaka a kua maangelu, e ke wha perfeka ange, ke kalangoa mai o e ke ilo mea lilo, wha makalai ngā lea mea, le ngaka i le ngā e wha mai olo i ake, o le wha kua, e mingoi ese e le maunga, ai a whai e le so alofa, it is a waste of time, e mai maunga o kaimi. Le ia masonga o ngā, le songa o ngā i whia, le masonga o ngā i rumo le tua. Praise the almighty God, le masonga o ngā i kongoringa luenga le li. Au le ale mea ka kou leo fai, leo koe sue e ka kou vi inga i kongu i, ai makau kia kele. Nga koe kufusili la ia lea, e leo ngi mea o onga e ngi mei rumo le tua. Praise the almighty God. Nga umara ia le fai mai, a fai foi o ke kufa inga o mea uma, e whanga ina i e matitiva. A fai foi o te tu ina atula o tino ina ia sunu ina. A le eisa walofa, e le eisa na o ngā ia te au se whauka ia. Le nga le mafuri anga yengi shokako. Bon me fa ale lo le ave me mo e ma giva. Ma fa pe ange je ol fina ngalo le tua ya titato. Ma fa pe nga ole lo fa ye ma giva al fisi. Ola ma fu anga le nga ave o me ma e ma giva. Fa mo le o pole tua a fa ye le so lo fa. Mai ma ngor kan. Zero waste of time. Le nga ka nga pe o fo ingolo kingo sunwinga. A fa ye le so lo fa. Ya ka lo fa ya ka ko. Ya nga o mala ye le fa mo la ye lo pole li.
E ongo sa i le lofa. E anga malu. E le losi losi le lofa. E le mika mika vale le lofa. E le whawheke inga. E le amio makanga. E le sa ilia e ia anga lava mea. So le makau kia kele mea nga E le whawheke le lofa e le se Le kele au isi me e ka kia mai i a sawe maua ia malisi e kongu i E le losi losi vale e le mimika e le amio le anga. E le su e alava e ia anga lava mea. Kama fole mafaufaua i anga o ia. E fai nga ke faia se mea. Kama te kuloua. Nga ke avakua se mea ia ke oi. Ale mafaufau la iai. E koe fai ma se mea moa. Ka rofa ia ka koua. Ko fingi sio ka konga ila vea ni wha mainga. Praise the Almighty God. Ia ngā umala iwa mea. E le sa ilia e ia ana lava mea. E le whaika i ka ngō fia e le kuinga aku ingisi le leanga. E le fia i le amio leanga. Ai fia i wha maoni. E ufi mea uma e karikongu i mea uma. E wha moe i mea uma. E ongo sa i mea uma. E le uma le alofa. Praise the Almighty God. O le alofa la ngā le karongo mai le tua le mea o ngā usia i kako. O langa lango ngā inga i kako le alofa le o le tua tonu a te tato. Ngā le pawar kai me mo i kako le alofa le pia whai olo. Iei le tua i kongu i a kako. Ni ia tama. Ala winga la from kalanga le ngā oianga i le tū lea. Ta ua tele le pito la awan meo leo mamoi. O lai whai anga le lafu mamoi. E o fole le lafu mamoi la. Ko mea maka whai o ye whai. E whapenga o ngā wakuanga i o leo mamoi. Ai koe kalangoa nge a kakikilo nge la meo le whai mai le upo le li i. Kusi la le mkau poe whār. Kusi la le akalatia. Whama ia wakua o ko mele le uma mo e o lo whapenga o ngā o ka winga i a kako. Ave ye mele le uma mai la kongi. O le makau kia o le mea le ka kia i. E leo kalangoa mengi mea kau kupe. A whai o se kupe le ka kuongi. E vi ia le tua pia whai o le kupe. Ai whangale, ai o ngā le mea ua kene ngā uku le mawhauwhau ar ko kele. Whangale, o le ngalu wenga le leila lea mea o ngisio au loku o lai whai. Whangale lafu mamoia le tua. Kalangoa le ka le sia. Ma whapenga un kilo la ko whai whea au, vai alofa la ko whai whea au. I langa ia ngalu wenga whika i kunga, whanga inga o i la kou le upo le tua. Le ngā kala le ngā, o le ase me ke suru ko i le whai whea au, e whapenga o ngā sosoangi mo le whai whea au ia ki oe. Ai o fo i la whakamo enga le whai whea au le ngalu wenga le tua. E makau i le tua, ma le ngalu e inga o le ngalu wenga le tua. E makau i le tua. Praise God, lalu winga le whamakalanga le makau i le tua. Langa le makau ia i ova o le ino le leanga. O le whamaurunga ma le loto fete. Ma le ami o le anga. Ma le nguko e whapio pio ingo i le li. Le ke mo ma le makau po e vanu whai po sumal kolu kusi le a whata oto. Praise the Almighty God. Ale winga le whamakalanga. E whai mea matau i lumo le tua. A ia sila fia inga pe nga kei loa se mea whale kongo loku. O ia e kaukala i kongo loku. Ma whasau sao mea lo pio pā i le lafu mamoi. Praise the Almighty God. Nga ke le ku whaua le lafu mamoi o a mamoi pure la ko ia la ko me whai. Ea o ka winga le ola whale a nganga o le lafu mamoi. Praise the Almighty God. Nga koe ki kilo la ia leo le meo nga ke loku ai. Ki kilo whale kongo le meo nga ke loku ai. Lasa wa ainga ke wa ai le ngai o inga o le ngai o i eri ko kele o mamoi kongu inga. Nga koe kankanga ila i ele nga luenga leo le mamoi o lai whai. O wha maongi leo mamoi la nga luenga o lai whai. Ka alofa ia ka koua. La ngai epi warning sa kuspa i e whapenga nga au mai e whai keke foi mo meo leo mamoi. Le nga karinga. Ai ka ki kilo la ia le ki kilo. Me mo ke mau ki kilo ai ki kilo leo mamoi o leo mamoi. Ska ma alopo se fingi. Ki kilo la ia iwa vai ai. Ko leo mamoi. Oi. Se ka ma alopo se fingi. Praise the Almighty God. A whai o finge leo mamoi. E fsiningi a koa le upo le tua. Ta alofa ia ka ko. A whai o le tau mi nature finge kongo loku. Koe ki kilo le upo le tua. Ngai koe kufsini le a alofa mongi le lafu mamoi ngai le tua. Makau kia kele sa mo le tunu pele. Praise the Almighty God. Koe ki kilo leo mamoi. A whai o se finge. Ngai koe fsini la ia le alofa mongi le tua. Ile alofa isi e tua. Wai, langa lai whamakala inga i longa poko, malonga malosi, malonga i loa. Ka alofa ia ka koua. Ko kongo a inga, e kai ka ilka maroa.
Asia langa o ka malo le uru o ka malo Yesu ke risa ngai ngalo ya ka ko fa malo le tua. Ngai ko kusa pe ke fai mai ke au mangui ai lo loko. Okay la o vakua nge se finge fakai ka ya. La fa nga inga finge yo me Amerika. Ake kilo nge lua finge makau ki ala me Amerika e ko kele ni si vai nga lua le la o vakua le finge lo Joyce Meyer ma le finge lo Paula White. Kilo ye. Fa le longa me o ngaka kia ye nga. O ke lo fa yakula me o ke fa kui ese ya la ko po o fa leanga ya la ko, but the word of God is truth. O le upo mongi ka kia le upo le tua. E le ma fai on ko nga luela ngang pa io le li e sa ko fa se o le upo la Joyce Meyer nga ye fa ya. Fa mai le tua ya te ya o ia e fa penga nga avea ba le mamoi. Nga ko ki kilo le o le nga luenga lang ko lu la fai. Ele se nga luenga lang ko lu lang ko lu lang o foi la a o ia kalangoa o ia launga o ia fa penga on kai kai ki kilo ya. Ale upula le kele nga fai ngi sio ka ko ngai mangui ai lo loko ya Joyce Meyer. Mangui lo loko ya Joyce Meyer pe mangui lo loko ile tu. Ka lo fai ka ko wa la nga mafainga tisi vai ka ko ile kula. Au le upo ai le tua fa mai ele la unga inga se finge se upo le tua kongui ele o se me au sia ele o se fai vanga kuinga mai ele tua e se fa finge a vea o se leo mamoi o le ngaluenga po le fai vai kuinga aku le kamaloa anga le langa o ele upo e fa malosi e fa pe are you willing to let everything go for the sake of Jesus Christ la fo i me uma o ke riso o ka penga I ka ko le kunga la fo I me uma o ke riso Yesu. Ku sapolo ki ngas fai fea. A fai ke lo fambongi ile tua o oi. Leo ngar ki ngale fai fea. O fai ilo ki nga. Tina ele ois fai fea o tabar fai fea o oi o fartua fai fea. Me mo mo ke mau ya ki kilo ya. Ko ki kilo le ma boyo ngai kai ka inga lo wola fa le nganga. Oi nga o amaka mea nga le uska I le tua. A o mea nge o le whapeka ko o mea ye sua mali e lumo le tua. Le ai o mea ye o nga I lumo le tua. Ka lo whaia ka ko. Praise the Almighty God. Ki kilo mo boi nga. Nga umala ia lea o lisi melo ngolo ki maa ia ki kilo I o e lafu maa boi. Ki kilo la ia lea nga I le ku lea I le leo langa o le maa boi. Le leo maa boi. Ko kongo le a inga o la ko. Le ora o ia o lonko urua malang whangau ki kilo iai. Kankanga I le iai. Praise the Almighty God. O mea nge o le wha mai mo e ka kou e le tua. Lai fina ngalo le tua ki kilo I mea nge ma e loa. You have to learn from it, from the truth. Praise God. We have to learn from the truth. O mea nge ka awa ya ke ka kou. O ngo ka kou malmalama ia malmalama ia upu mongi a le tua. Ki kilo iai. Me longa lua ki kilo iai. Ki kilo le whaiwhi au. Longo lua malanga whangau. Praise the Almighty God. Kankanga ile iai. Awa ke ngungu ka ko lango foi mo ka ko ngungu ka kikilo pe ka ko mangu fa ai o la fa penga un kai e fasia o le mea ngale kupu ya ka ko ngai kai o le melo ele slota yo with no sound at all lango fo ka ko le mas ka ko kalo faia why ke le o mea uma le ka ko yo ska I mai lunga yo a wa le ai se ngaluenga ka ko e faia ko yo mai se ko fa ka le po le tua Asia, langa le iwa sul pasenge o loku whao, la ingai whapenga. Ka alo whaia ka kou, au lisi sul pasenge, o la lawe whi ngau, ma kama whaia kou ia kwa alwhai kukoa, ma kou ia kwa le opo le tua ia te oe. Praise the Almighty God, a le iwa sul pasenge o loku whao la inga, wa mulmurka I umba, mea ngā loku, o lai whafo lai o, lai follow I loku Amerika. Lai follow ai, asia, langa o loku lai whafo e pāpā kuku, e komu ka ngaka. Oh, like a call, young Murkai, my yala, I found my oh, share one a lua by let to our land, one a lua, let to a yawi. Langa, no one a lua, let to a yachi. Carlo fire kako, quick you kill lake, quick and come out. A fine law, little fail, little mammo, kilo, little mammo. Ba po oral I know. Ba po shika ilang a fang ya, kilo yai. Vai po ya se falo alor far ko en fa fiau ki kilo le ya. Praise God. Ma vai lang fangau pe ngu piar fangau, pe u lan fangau ki kilo ya. Vai po fai point por fangau. Praise the Almighty God. Ka wa kele sa bola tunu pele
mai mo ia la ngai fa ku fa ma kilo mai ele tua fa penga e fiu ar fa ve au e kami va pe la fi va pe ele mo fai e mo fai ngai la fi ko ele akole la au ele mo fai ngai la fi no mo le tua. Praise the Almighty God. Ele mo fai ngai la fi ko lo ko lu po ko lo fa ngau ele mo fai ngai la fi ko pula pasta ele mo fai ngai la fi ko pula. Praise the Almighty God. Ele ambai ele amio kongo ngafi e ka wa mio kongo ngai o ile so. It's a continuation, le daily, o le process, le langa o le tangata i aso uma i longa o la whapa i inga i no mo le tua ki kilo. Lafu ngā mo koe ki kilo le kou whai whiau. Baba ai mo koe kankanga i le kou whai whiau. Praise the Almighty God. Lisi mele koe ki kilo mai whaleo whaku ia koe whapa i kou whai whiau. Vai kou whai whiau, por kou whai whiau, makai kupe. Makai kupe, ki kilo le iai. Falongo le lei kalinga ma fa penga ngai tuni na ngai vai po se makai kupe. Ka lo fa ya ka ko wa la wingo la ka la makai kupe. E ko i al maka o por sfulua i kai miuma. Fa ka wanga winga o ia fa ilo sfulua. E kas o ele tua pe ale fa ia lo sfulua. Praise the Almighty God ka lo fa ya ka ko e kes o ele te fau kai kes o ele tu wa nga o ia mai fao a me ala tua ai o ia ele o fa maongi lang kiu ke o lai fai ka lo fai a ka ko ala manipulate ma fau fau ko kele o manga kuange o le kabau ai nga fa mai awal ma ka pepe a fa veau ko kankanga ile ia kilo ia kama fo ile le ala unga sau le loku la sa pau ala le me fai nga le fai o le viinga, la onga sfuruai, mas ka mai pa ia le whamalosi o le upo le tua. E lofa le tua ia te otou. O ia le ngai o kengi ama ko le sfuruai. Ka lofa ia ka ko ke kilo iai. Kankanga i le ko fai fiau. Ngai ko ki kilo la ia le o meo lai fai e kongui. Bai, po o la ko faia mo me foi o kamai ako la ngululi foi fa fai ngu mela nga kula ile piko ku e o mai kanga ko le au lo ko piki ma ku ela ko ku pe ko nga ki kilo yai vai po ngai fai vai po fai ko mo me ngai ke lo ku ki kilo yai ka lo fai ka ko wa praise the Almighty God elengi me fa penga nga o ka winga ile tu la le mamoe e fa penga nga manipulate fa penga la fu mamoe kankanga ile yai. Praise the Almighty God. Of a fengu melanga ye nga le claiming a meka or tax. Oh. Inga ya akili nga draw ba ye tax mal malo. Karo fa ya ka ko wa. Ye nga umala ye le fa mai fa la fa ka wa malisiki le me I wa ave fa nga oi uma fengo kupe. Praise the Almighty God. Ko ki kilo yai. Kankanga ile yai. Pastor. Ki kilo yai. Fala po o ka ko makanka kikilo o mea I o le fina ngalo le tua ia mai mo ia ka ko awal fa polonga inga ka ko wa sha na ku sa loko ka ko le man o toto Yesu. Praise the Almighty God. O la ko e ponki inga ma lo le tua mo ka ko le feu fale ia ka lo fa ia ka ko kankanga ia. Praise the Almighty God. Ka lo fa ia ka ko kikilo ile le mamo va va ia po o ia os kanga ka fai me fa piko e alo fanga o kanga kai mauia nga mea e ko fau ya ke oe ke ngofo le ke finga o oe ke makiva o ele sau mea ele sau senge apa ke ala ko va ko vai fiau ngal pauan mele ke va ko vai fiau fa mongia le to fa fka ya pasta al ke lor ke me pasta spendi o kanga ka vole ke le nga me mauai e ke su e a kwa le vai fiau ke va ko la fa ko nga ia bar kanga kala al wa ko yo ka lo fa ya ka ko wa fa ke ki el foi au lan ka vale fa sau foi au ka fau ko ngolonga fale la u yele sua mamoe la u yele fa spovi la u ku yele me o malola yele pe valo el fia majinga va ko mo wor ko fira ke o fa u yele ko fira ka la ka lo fa ya ka ki kilo yai ba ba yele ko le mamoe pe fa pe nga o nga mio ka lo fa ya ka ko vai ki kilo ko le mamoe le mamoe va vai le yai le me nga kelo ko ki kilo pe fa pe o nga fa ia mai ale amio tonu ale tu te tonu ki nga nga iloa ma fa pe nga va ai aku e iru ngari ele fa I po le fa nga e ia la ko ele fa I po le fa nga ia la ko le ngupia u la le fa nga
Kikilo le yai. Ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Kanga ia. Ko kikilo le ko fai au por ko fai au e luong ko lua. Kanga ia. Praise God. Ka alofa ia ka koua. Ko kikilo le fai au. Vai e po la kulong ko lua loku. Kikilo ia vai ai. Ia pasta feo ia lo ko lua. Feo ia fartua. E ke sa nga loku feo ia lo fartua fa molmoli. Ka alofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Kikilo le ai. Hallelujah. Fai ai. Pasta o feo ia no koulu fa molmole. O lai fa folo. Fa foi fea lai no koulu. O lo koulu lai auskaria. O lai me lo koulu o lai fa auskaria. O lai su ere kupenga. O ia lai me o ele fai. O ia au no ke sa ke fai fea wa i. Fasili a pasta po fea lan koulu. O lai me o lai ngo fo mai lo koulu yo o kafa. Ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Fasili ai. Ka wa kele sa bola tunu pele. Praise the Lord. Le winga yo le whamakalanga e se malonga ka ua. A whai o se mea whaale le ole whai whiau le asi le whai malanga le whai whiau. O le ase kua ngia le ainga o lai ai. Ia e lea whai. A ole mea la le ole whai whiau whakai kainga pe o au le ngofo kui. Lea e whai le mafukanga mawhapenga aore ko lua au le ngizila po lai sabo lai whenga luenga mangofo re kausanga a koa ia inga. E makua fisilingia o ngā koa inga mea whapenga. Ngā saura ia leo au e la au ngai ka mawhai a kur ka maro mal finge kau whakongu ka maro mal finge whainga o la au nga li. Ala ki kilo male au loko oe ke kalango mai a mako i loko lua au whea o ia loko. Ki kilo iai kankanga i le iai. Kwa mai mon le ia. Pasta, o feo ia il fartua. Praise the Almighty God. Ka alofa ia ka kou. Ko ki kilo le ia pasta. Vai le leo moe po o le ingu pia maulaula. Kanga i le iai. A fai o le ingu pia maulaula. Ka alofa ia ka kou. Se fau kala iai me o le whapupula i ka kou e le tua. A le fai mai ka kou au ngā ia le tua. O au ngā ia le tua. Ke lori si me makaukia. Ko ki kilo le kou fai fiau. Vai kou fai fiau pele o whapengau ngā ngofo mawhao ngā o kou. Fai whapisingisi. Ka alofa ia ka kou Wai e isi fai fiau whapenga. O le au loko langa pisingisi le fai. Sua e yang kupe. Praise the Almighty God. Vai ki kilo ye. Ki kilo ye me wakankanga ye. Makan kwa fisilingi a koa me e ka kukelo loku wai. O le pisingisi me le fai. Ka alofa ia ka kou Praise the Almighty God. Le ngaka ngā mai koe mai moa le leo mamoe. Ki kilo mai kankanga i le iai. Kankanga i mai whalongolongo le la fo ingo ang whamkalanga. Pos ka ngaka i fia pe pelo. Pos ka ngaka i fia lau vale. Pos ka ngaka i fia whai poka valea. Kankanga i le iai. Ka alofa ia ka kou. Ngai ke aka iai. Ngai ke aka i langa poka lai whai. Ngai ke aka i langa aka lai aka ai. Ka alofa ia ka kou. Lai o ngai lumo le tua sa bole tunu pele. Praise the Almighty God. Kankanga i leo mamoe nga. Ba ipo au ka winga o e kusa mo le upo le tua. Au ka winga lo wola fale anganga inga ia malamba i le tua mo lon finangalo. A ki leo mafanga lua mafukanga mo le tua. Ko ki kilo fale le iai. Kankanga i leo mamoe ba ipe fa a inga whaingola ko mea. Kankanga i le iai. Fa a inga. Ka alofa ia ka kou specialty. Ki kilo le ku ngalanga so okay. Langa o kangaka o mako ai ki kilo le ai. Praise the Almighty God. A faila o le maua mea ia I fai fea au. Mea o ngai ke loku ai. A wange mei maua ia sau senge apa. A ku o ilunga mai sola ese mai ai. Ka alofa ia ka kou. Aru ese mai fai fea au fa penga. Ele alofa mongi I lo wanganga. Aisea, langa ele alofa mongi I le tua. Praise the Almighty God. Alanga lai mangui ai lo loko. Mangui ai lea. Mangui ai lo loko. Ngā le loko o engai mangui ai. Ai wha fer fina ngā lo le tua. O mangui ai fina ngā lo le tua. O mali ai fina ngā lo le tua. Praise the Almighty God. Ka alofa ia ka kou Whai mai ale Isaia le mka upo I lima. Ka kua koe ngai le Isaia le mka upo I lima. Whai upo no sifuru.
Whamalong whai kauinga. O ka alofa ia tai lātou. O e whai mai ua lelei le meleanga. Ai leanga le melelei. O e whai ma malama le pauliuli. Ai whai fo ma pauliuli le malama. O e whai ma mea sua malia le mea ona. Ai whai fo ma mea ona le mea sua malia. Ka alofa ia ka kou. E koe kofisiri la ia lea. Praise the Almighty God. O e mangui ai lo loto e whawhewha whina lo le tua. A whai e onga i le tua. E ka kauwhunga onga ia ka kou. Langa le mafua anga le onga le loe ka kope onga. Langa i le oa o ka winga o e kusama le upo le tua. Inga i e malama i le upo le li. Ai paua le melanga whakwa ia ke oe. Kalia ke riso Yesu. Muli mai upo le tatalo nei. Koe ki kilo iai. Muli mai upo le tatalo nei e te whaolai nai. Au bolonga whai ka kalo le whai whiau. Ma whakuro ia ke oe. Welcome to the household of faith. Welcome to the family of God. Se whamole a whawhiwhianga whaolainga oe. Ngai whaolainga o ngā kakalo le whaiwhiau pe ngai whaolainga o ngā lo salmo i lumo le tua. Praise the Almighty God. Salmo i lumo le tua. O wholo wola ia ke viso Yesu. Ia e whakokua mai karkongu mai kalia oia. Praise God. E leo leo pol whaiwhiau e whaolainga i kako. Praise the Almighty God. Ka aua ke le sa mole tunu pele. Koe ki kilo ko foi fia. Ki kilo mai kankanga iai. A fai ole fai mai le upor foi fia au. Ia ka ko nganga i sese. Na ke le fa ora inga le ngalue inga fo yo ngai me alofa fa ngale. Ni ngalue ole nganga ole tu a fai ele ai. Pa kwa ke le alo nga fisiringia. Praise the Almighty God. Ke ia le mau ka ko. Kalo whaia kako o fia kausanga o manipulate mai kako i meangi. Fia kausanga o whasiseinga kako i meangi. Kalo whaia kako. Koe ki kilo le iai. Ai vai aku o whaiwhau ki kilo le whaiwhau. Kai mea a baka inga whaika kalo le whaiwhau e a maka le oson nganga sese. Ai olo se leo kele ai le se whali upu. Kalo whaia kako e whamele upo le tua. Ai le se whali upu silent. Kawanga oe male tua. Albela wa ia ilunga o se pao mai ya. Ma ke ia le wa e whaalonga kui lalo. Wa kau whai alu male a koa. Ai lea ma se koi whai mai o le whai whiau. Silent! Silent kongo loku. Silent! Male upo le li. Kau al ko luan ko kolu whiawai. A le ai se whanganganga upu. Silent kongo loku. E koi whaalonga si me whapenga. No. Kele whaalongo se me wapenga. Au lana mela iai, halu kako. Nganga i se uma kako. Wa ori koe ngā mea whona ro whai mai. Ia e ka kalo mai pray in tongues. Pray in tongues. Mai, it is a powerful prayer. If we pray in tongues, that's a lie. That's a lie mea ngā. Lese me wapenga i kongo lupo le tua. That's a lie. Pe pelo mea ngā. Kalo whai a kako. Ka kalo i le atua, e nganga ese kaua o e ma le atua, silent kongu loku. Praise God. Ai ke le alu mai ko leo ke le angi olfengolo ka kalo, fai mafukanga ka kalo, e nganga ese uma ka kale e kalo fai a ka kua. Praise the Almighty God. That's a lie. Ke save a koe makako. Praise God. Ke ia mawasa, ai, se le la wa makalanga o confuse. O lana me wa confuse ai. O confuse o fia kausanga o whai me ale upo le tua whamon. The word of God speaks truth. Praise the Almighty God. Kalo whai a ka koua. Ia ngā umala ia le sa o le sa ngā sunga le awa. Wa kele o ngisi me o me au. Kamba folo fa mai whakai mai. Ki kilo le ko whai whiau. Nga whea ku whapenga alwhi whiau ia ki oi. Whakai mai. Ta. Ngā wa i ngāri tipolo tang. Ta. O le ale upa kaukala loa. Ngā. Kalo whai a ka koua. Praise the Almighty God. Kei ale maua ka koua. Koe ki kilo iai. Kankanga ile iai. Praise the Lord. Sa mola tunu pele e ta ua tele. Sei kulo ua. Nga ia se kai minga whapenga anga le, langa whafisile se kasi o ki ngā whea, ale le whawhela le whewhea, alo ngofuma kiki, whawhole ainga.
ese mafuanga le nga happen me fa pe apat ele ese right ol foi fia kiki e fa fo se ainga na mafuanga le kiki e fa fo ko ol foi fia se lo ko se foi fia se ka le se foi fia ka lo fa ya ka ko se ivanga ngala le me o le fa ko winga le upoleli fa male upoleli e fa pe nga eliminate ese mo le ang sala mai ko ngol me lo ye palunga eliminate ese ave ese la nga sala mai nga awa ko ke ai fa kasi makanga ka fa pe nga I find my little polely, but don't treat this as an enemy. Awa nge fa ye la ko po se fili. Ah. I fa penga wa ki kilo yo le uso ko finge. I fa mai awa nge ko I fa kasi al mela fa o le ang sala mela fa. Praise the Almighty God. Awa ko ke mafuka fa kasi mai la konga. Ave ese lisi ko. Ar ka mola lo fa fa o ki fa fo ka ko lo. Ki fa fo ngole. Taro fa ya ka ko ngai ko fisini la ilo ki kilo e fiau a pasta o se loko a fa ila loko o ke le fia loko la nga o ngai fa va ele lo pa mo mole o ke fia loko le loko le fa va ya ke biso Yesu o ke fia mafuka melo ya ile uso ko fa finge ma va penga o ko ngange va penga nga melo ya ke biso Yesu. Praise the Almighty God ka wa ke le ya te tato wa ko ki kilo e kan ile pasta ki kilo fa le. Praise the Almighty God. Praise God. Le ngaka le nganga ko ki kilo la ia le le amionga fa fia wala ia. Praise the Lord. Kan kanga ile ia. Ai fa mai la le o ka wingo le upo le li. Sola ese mai kanga ka fa penge. Ia e alu male akoa. Ai awa ke ko fo i mai ai alu male akoa. Praise God. Saulo la ia le lisi ku. Ai a faila o le foi fia o lo fa mongi i le tua. Nga ke fa penga o nga faia mea e au ese mai ma mea ia nga makola lau inga. Nga e nga wa ila ia le foi fia nga. Nga e uska ila ia le foi fia nga. A lofa lola i le ko foi fia. Fo a i e me le lei ma le foi fia. O ke le fa ke le fa ka o sanga fa le fo. Ko fia fa le foi fia o se ki kilo. Ah. Que kilo ko foi fiao ma nga ia yo le fa no la ngo fo le foi fiao ma nga ia yo ka va le fiao wa ele foi fiao au me o ma fa ka we le uroku ma ave le uroku ko kongi le uroku le pawa ko kongi le uroku le pilio le vai ko kongi le uroku pilia o nga la nga fa nga ai ki kilo mai ko kongo a inga ya ele a o nga fa nga woisi ngo foi fale pala fale oisi oisi ngo foi fale rent o isi e fape nganga kasi po kumbo le fale ai ko fia kanga ko le ainga e fia ai le ainga e fape nga e le ise me ai le po ai fape nga mo le manga vai ale manga yel belengo fol falo le fia manga yel falo le ngo fol fia ele nga ka nga ai ka kala ko puso ai sol fol ale fia o e papa ko ku i me ai ale fia ai kanga ko le auro ai fa me al fia ala ko kufa ku mo ka ku ainga alu le kufa makanga kolonga ainga ai kia ile la fuma boye le tua kalo fa ya ka ko wa o ya la ke fa la nginga ya ole au nga le tua le o se au nga le tua kanga ka fa penga kanga ka o kanga ka fa long kaka kanga ka o kanga ka ka fa se Menga ka o pepelo ma fa ya o nga pepelo ma aposkolo pepelo ma perfecta pepelo fai fe au pepelo mo luko fe ai mea ka lo fai a ka kou sola ese mai ai fai kanga i loe ka kou langa lai ofu mai pa o mamoi fai kanga kou lo langa lai si i mai le upo le tua fai kanga kou lo langa lai la unga i le upo le tua fai kanga kou lo langa lai le fa penga o nga mafuka i kakalo mafuka i langa pongi ai ke lo lau kale e kioi pa wale o mele fai nga lafi e ngaka ele ma fai nga lafi langa mio Kamalo pole li ke lole la au yo nga fua. Praise the Almighty God. Au fua va ia nga le mamoi le ufa makala nga ku ya te oi. Praise God. E se man makango fie a. Ke ia le maua ka ko. Praise the Almighty God. Afa ye le o ka winga ya o ele ka wolo fa nga fo winga ila le nganga. Sola ise mai ai. Afa ngal pa wal mela mga o nga o la kupe. Sola ise mai ai. Ele makiva le atua sa bola atu no pele. Al makau kia le mea. A fai o le loku foi ngai ke loku ai la unga ya sa o man makau por sfurua.
ia waka kauronga e kurunga mai sola e se mai ai. Ka alofa ia kako, a whaiwhai au se loku e makele ale au kauinga ngā o mea kau kupea, ia ngaro kurunga mai sola e se mai ai. Praise the Almighty God. Le ngā karinga, a whaiwhai au se loku e makele e ka morel whai pinko. Sola e se mai ai. Praise God. Campbell, sola e se mai ai. Praise the Almighty God. Amo e ola le mafau, sola e se mai ai. Ola lau vale, sola e se mai ai. Pepelo, sola e se mai ai. Fiaula vale, sola e se mai ai. Langa alfa maurunga le ngol meanga. Praise God. Ka alofa ia ka kou. Whabibi, sola e se mai ai. Praise the Lord. Ai a whaila alfa i au e whapenga o ngā. O fo a kolo nga ola le kausia inga o la fumaboi. Au kauinga lo ola whale nganga inga i e ola makau. I e ola mawaa ia Yesu ola ki ia e a Yesu ke riso. Whapura inga oe matwit oe o kangakang whasa o loko e leli. Alofa la ia le iai. Praise God. Simple as that. Whamaila ia le upo leli. Whamaya e ka kauro le mea air kangaka whainga ruenga. O le kangaka ngā lue fo i la lea, por kangaka ngā lue, e mo mua kofo ia, i fua o le whakoanga. E mo mua kofo ai, langa o ia le ngā lue inga. Praise the Almighty God. Kau ki kilo la ia ka koi o Sabo, ka koi e whai whakoanga i Sabo. A whainga ska konga ka pisi. O le konga ka pisi e le whainga o fi e longo whainga. O le me mo mua, ke kilo mo le afo, ngofoanga o le awhapenga o ngā lue inga, le konga ka pisi. Ia ngai ki kilo la ia lea por ko ngā ka pisi ka unga whawhanga i orko ainga. Por ko ngā ka pisi o le a whapengā o ngā alu whapisi nisi fo ile me su e mai le sua se lengi kongo le ainga. Ki kilo la ngā ka i ka whapenga, ko ki kilo la ia leo le me fo ile le whawhengo fie ngā uanga i ele vai. Ele ngā kale ngā ko ki kilo i me whaale le e kei loa ele malu ia ko ngā ka pisi. Ia ngā ko ki kilo la ia le o ako i ngā inseki fo i e whapenga o sfa ia ko ngā ka pisi. Ia ko ngā mea ngā ka kilo ngā iai, o lola ira kai mea la ngarua inga. Ia ngā lua e lola, a long kausia inga la, e kausi fo e amar wha maongi la ngā lua ngā o lai whai. E wele o ar kai mea familia, ko ngā ka pisi o ar kai mea si iai, e o ar kai mea fui iai, mar kai mea kausi iai, a o wele ar kai mea kausi e ke vai mo meo a ngufe, ma mea ese kulo wa, mo meo sisi, o ngā upapa, o mea umai a vese, awange ia wha inga le lau ar ka pisi. O e whae ko anga e fui, ko anga whawhiki laisa. O le alavar ko ngā kausinga, o la le kaimi ua makua ai. O le o le kaimi o le seselenga. E kei lo, o le kapisi mua mua, o kapisi mua mua e amba i e whapenga o ngā, e ke fia kofo ai. O malola i lo kapisi le mulmuli me, o kapisi ngai ave whakau. Ai mua mua whawhai me, al kapisi, i aluinga i o le whamkalanga. O kākou, e mua mua whawhai kapisi ka boela, i le halo e ave kapisi le o le whalo le sunga le whawhenga ngā whaisela ko kausinga. Ala ki ngā anga i roe whalong kār whai whiau, ala ai whawhanga al whai whiau. Ka rofa ia kākou. Ala winga i whamkalanga, e whapenga kākou. E whapenga fo ila kongore ngā luenga le tua. E longa i kufa le nganga. Le kausi a inga o le lafu maboia le li, por whakoanga le li, por kausinga la lea o ka ngaka o le ekalesia, o le ngā luenga la lea le whai whiau e whai. E le ngaka lea o ka winga le upo le tua, ma kausi le upo le tua. Ai o fo ila ngai esa koe whai se sau mai lang kanga le kupe whanga, e le ekalesia. Ka ro whai a kākou, o le mele o mawhawhau ko kelo kākou. Ngā o mea ngā le upo le tua le la uku ia yo. Ai ngalo a ko ia kākou, e ka ngaka o le auroku lea, e au sange e lima vai vai. Ia kalongo inga le maso ala purenga, okay, o le aska ko mea o mawhai inga i whapenga o kausi ia si a inga lea. Ia whai mai kala le auroku ia, okay, ka ko sau kupe, ka i rima ka ala ka ko, whai ele o si whakau ngā mamori la, ia le i ese mali maka ngofie, so ala purenga i le ku lea, e mawhau ala leo mamoi, o longa ia mawhau malonga loko, o le kausi inga o le lafu mamoi a le tua. Aisea, langa laife nga luenga, ai ki kilo me nge eki au, ia lau ke mawala o malosi, ki kilo lau kourua, lai mawala malosi, ia, alo e whainga luenga, ka lofa ia ka kou, ai lor koe ngā mea fo ile le ke whai whi au rau, ai whai mai o e lai malolo, e kausi o e le kalesi, e kausi e le kalesi, ai le sau mea o whai. Alo e whainga luenga, o ke pai e alo e whainga luenga, ka lofa ia ka kou, koe ki kilo whale lo whai whi au, ele a kose lima spur kausanga o ngofo whale. Whai mai la sau e full time ngā luenga le tua. E full time ngā luenga le tua, e ka apolo me le songa fua e kau le skonga. E whai mai full time ngā luenga le tua.
Me ka ul full time ngal wenga le tua si follow ai. Ele le alu la si su me au nga nga. Ma alu le lo se me ai lo ngafale ke er ku ia ku follow le. Ma lo so foi si me ma yoko. Ya le ki kilo ya lo mo yes ka ko me ai. Alo foi ya ka ko. Praise the Almighty God. Hallelujah. Kwa ki kilo fa lei kan ai fa lei. Sa boa le tunu pele. Praise God. Kalo fa ya ka ko ang iso ka ko nga sa fa kulanga ia. Ai ke lola tala ya choi. O oi ka nga ko le kalesia. O oi wa fa penga nga fa ka winga o le mana le toto Yesu. Wa fa sa loko o Yesu Keriso. E au maila oi ko le kalesia me pio na lo wala fa le nga. Ele ese right to a we koi fai ele venga mama fa ya ke ele ese right to a le kunga ele fa pe sa ke lo ma ka kia yo me lo wo le loku le lo fa mkala inga ku ya ke a ai alu ngele loku e ke ala ko ke free ko kongo le loku ke free lo wo nganga e ke le ala ku e pe o se polonga i kongo i like pe se me fo ile e ke le o serving ale tu ala ke serve le foi fiau e ke le o serving ale tu ala ke serve le loku le ai ele me fa penga o mai ka ko yo teach ka ko we are servants of God e au ngai le tua ma fa penga nga ka ki fai me oli le tua menge o sai ki ngi so ka ko a fai la ga o ka winga o el foi au ma train o el me ka nga au sie o el ma ku fa le nga ma wala savali le mi tonu le tua ke loa ke ola oli lo loko va pe praise God. Thank you, Father. That's a man of God. Tangato le tua. O ngala worthy ele taito ngal kangakanga. He is a great man of God. Praise the Almighty God. Hello, kamulki kilo. Oh man, he's a false prophet. He's a false teacher. He's a false apostle. False. Wicked. Run. Sola. Kabo ese mayai. Kusa pelo kufaolainga. Sola ese mayai. Praise the Almighty God. Al kawala le ya te tato. E ke avaku o melelei. Le ngakala ile o ngole ka kalango ile kula le o faifeau. Fangale. Afa peke ave se mel faifeau. Vi ia le tua. Al me piko sili la le o ngaka ua ya ki kako ile kula. Fangale, o le mele le wakupu ngere ke lo faife au. Ua sua malie i ala kou. Mea au mai ele au roku. Ngā iaila ia le expectation ala kou. E fafanga makausi ele au roku. Expectation o faife au. Lau koe wakua ngese mere ke o kai mea whapenga. Ngo invite mange au se meo ke alu ai. O le mele e se lo whangongo ai. Ai o ke le whaaria. Au ko kongo lo uloko e whangongo ai lo uloto. Ao ngai se kai me fai se ainga fo ilele fai se ainga ba me fa penga fangale ke ba ai ko ilungo le main table o le main table le o fai fe au mo la ko fatua la ngofo ba ai na ba ai la ile se kingo lungo le main table nga o mele le ya le fo la ilunga a inviting e au se me fa pe ke lo e se malo u le fialu ai lunga nga that's my nature wa lunga. Why? Langa fango ngolo lo tofo ile oke ngofo ruma I. O loke ai melelenge. Aki kilo ko ngai kanga kala lo man. Dai lekinga ai nga mai lo yo mele mal mele Ai o ngol me o masang yer ma fo forward sabo. Ma fo forward sabo fa mai no. O ko ruma o ko foi fe au. Fangale. Wa play fa pe ngai ko kele. Ma fa pesole. It shouldn't be like that. It shouldn't be like that. Ele kakau ang whapenga. O le upu aia le tua e kakau. E kelo ngo fia le whaifea au e lo whamongi na ngalafu mamoi. E o mai ea e kukusa umame servalo e aifa kasi malako. E sauanga e pika ai ele me piko sili o nga whakauwa ai ngofo ai. E ave ale pest pa le lafu mamoi. O la fuma boya le tua. Na fa ka winga le mano toto Yesu. O le mera le wo gup. Ka lo fo ya ka kujo. E se al mele
Finangalo le tua me au sia kako. Ese an kako me le fai. Praise God. Lo fai le tua. Alo fai le tua sa moa le tu lupin. Ka aua kele. O le ave o mele lei mo le lafu mamoi. A leo mamoi e kusa pe. Ai le apa e legi. Pe ai le fasfalawa. Nanga leo mamoi fai. Ai leo se ngaluenga se leo mamoi. Excuse me. Ele se ngaluenga se leo mamoi ngo fuma koe fa e la venga mama foi ngo le la fuma mamoi ngo fa sa lo koinga ele di. Ele se righteous kanga kai fa penga ai. Praise God. Leo mamoi ai lo famongi ai le toya o ka winga o e fa penga o nga e ola ke ola maka uileli. E ke ola ke alofa ia Yesu ke riso e ola fa vailo o langa i le pomongi e leli ma va pe nga e ola ke kue ke fa fia i le tua ia so kokoe o lo ola. Praise God. Nga e ola la ia le ke ola a ve o sfa mungianga i sha la ngale kafe mo mo wi o le tua ia ke oi nga ve la ia le o sfa mungianga bolis ka le nga ka nga ma fa kafe mo wi nga o le tua ele se me pilong ia te tato. Awa fe vai inga solo fa pe ma fua mai sia wa manipulate o mai kokele ma fa seinga o mai kokele na ko fisini ia a ko ala ia le lofo le tua ia ke kako awa fa yo kako la ku fa bai o kako e lofo le tua pa no o kako actions e ka o mai makangia mai le ai ma se fa penga o nga lofo le tua pe a fua o mai me lo fa penga o nga fa fola le opoleli ma fa kangia le tua me o nga kilia nga ye kako vai Praise the Almighty God. Alfa kaile lo tato watua. Asha langa sisili me fayele tua moema. Elar kai me fa penga o ngafu. Kilo kako ilisi ku kako va ai anga ilisi ku kako. E o foi a kako le la fuma mo. E ki nganga kako ilo me o la fa penga nga panga ki ai kako. Masafa ai kako. Ala kako ke ngofo ama kako fa pe ako. Le ka kalo ile tua mo ku nga ku ile tua. E ke rola ka le ya ke o pero ke le o kai me fa penga o fa malo si o kwai ele se coincidence ate o e fai lo ka kalo ile tua. But e show ele tua ya te o le decision da o e au ai fai o mele o e au ai fai ke ku lunga mai ti pate se mai so what pa fai e ka ngaka o kal so what pa ai ka mo fai fe au ya ke so what e fa pe o e ku e ke fa fie se au lo ku pos fai fe au pos ka ngaka le ai o le o langa o e dedicate nga ile tua o le o langa o e me ka o nga ai e ku o e ke fa fie ile tua sa mo la tunu pele ese mo lo ka u pe ngo foi aku ele o se vinga o lo neta ngata po se vinga o mako ministry pe ngo foi aku o kai mi e vi e fa o e mako le vinga o le tua le kai mi ko nga ka le pe mai la lo me o ma makapungi mai me o praise God e ke le ko fa longo mo lo ka ka mo mako ministry ka le pe ma fa buka ma fa le o nga inga pe a fa o ka ka vinga o le tua praise the Almighty God pe ka ko ke fa o fo le kulanga o le tua ka ua kele. Praise the Almighty God. Ao melange wa safai le whanau le tua. Melange wa pangakia ma polonga le whanau le tua. Aisea. Wa leo koe kongeki i le right source. Wa leo koe kongeki i le li. E kongeki la nguku i le li. Ao loko wa mamao ese mai maleli. E koe maomia le koe kampeko kako. I lalo o le koe whawai o le o langa o kako e whawai a keriso Yesu. Praise the Almighty God. Taua tele sa mo le tulu pele. So watch pa kele me kala foi fe au ya ke oko. O foi fe au nga ele un kangaka nga o le tua ele ungi au nga le tua. You are serving man but you are not serving God. We have to serve God, not man. Praise God.
Kako ke le serving ang kanga kaluinga il fa makalanga o le ofo inga o le lo kako is to help one another. Ale winga il fa makalanga a fa pe e fao el fa fe au kulanga le tua. Get right with God. Kele nga fa fe au le wala ko fa ia me ngel va kai mi wala ko fao al kulanga o le tua I ko kongo o le ekalesia. E fa male upo le tua, do not lord over them. Do not. Awange su e mea I ka kou le ekalesia. Awange su e mea I le ekalesia. Se fauka I ko kele o ngiso foi fe aula we e ke mingi. A ko lo le ongo sfulima o kausanga ke o fa me wali kaya mai manga luenga le tua. E ke fiu e fai kau kuspa ia e le aingi mea fakulanga inga fapenga. E leise me ka o se fai fe au malolo. Leise me ka o se fai fe au malolo. Ko inga malolo I ko kongo le kuspa ia e leise me fapenga. Ko kongo le kalesia le nga ko fainga le leise me ka o se fai fe au malolo. Kalo fai a ka koa. A o mea ia wa invente ka koa fai mai. O le fai fe au malolo nga kausi le kalesia le fai fe au malolo. Ko e kausi le fai fe le kalesia le fai fe au ko inga. Ko e kausi le kalesia le fai fe au olai. Nga lue inga. Ko e kausi la ia le fai fe au le kalesia. Ia le fai fe au olai. Mo le awa o la fa au. Kalo fai a ka koa. O ia nga le kausi o kangaka ngai. A o a mea kangaka ngai o fai mo ka koa. Nothing at all. Ai ngale train o kako o mele ki kilo ngai kako. Ai ko mai mole o pole to le mangi me fa penga. Run away sola ese mai ai. A fai o mea o le fai ko nga o mea ngala ko le fai ko wi. Ai le o se fina ngalo nga le tu le mea o fai e kako. Kalo fai a kako. Praise the Almighty God. Kero lo kale ai. E kau keu fua. Ale ku saonga ko ilunga mai sola ese mai ai peke saua ke ngofo lo fale au ko alu le lo ngofo lo fale ma kakalo ile tua praise God kakalo ile tua vivi ile tua a mai elo ko lua mala fangau fai ko mafukanga fale praise the Almighty God au ko alu le lo sili ya kwa sa lo ko ngamongi ke mau ai ngai lolo walu loko ke polonga yo loko kalo fai ka ko ngiso ka ko la mai se va bon mole tamba la me ka nga fai ola me ngai fai ku nga mai sola ese mai praise the Almighty God al me piko sili la lenga makaukia maka ngofi ole au nga lola elo fa bongi ile tua yo la au nga alo fai le au nga le tua kausile au nga le tua ke no ngofia le wa le tua ke la ko va ko ise menga ke kenga ave kausi mo ko ainga fa fanga ka maki alofa ale ai alo ave malis kanga ko le uloku le yo fa mulmuli mai acha ai awa ke pole mai le fenga luenga ko lua le limage fa mo pola poskolo limage nga luenga le ai mawa ku pe fanga praise God. Ai o ngole mawalunga ke le o le mangui o loko kangaka ile tichingo le upo le tua ma le mea o nga fai mai le upo la poskolo polo nga ia koe lafo ai kongo kaltia fa mai solo ko faingo au e pei o faingo Yesu fa mai anga fa pe ko ke loko ai au mai ko maka o ke maka ai se mangu ko ke faia o le mangui anga o loko kangaka ale vai mai ale nga lua la poskolo ya nga lua ya o mara ile famelo langa upunga vaku e kalesia faawa o baya tia ulanga wa o ke faawa o ya ke viso Yesu o ame umanga ba ai mai ya kia o ame umanga ko wilo ya kia o umambe anga o wa o ka winga yo ko fakai o umama ngisi melele e vi ile tua o lai kusama meanga praise the Almighty God ele fa pe sa mole tulu pele ele fa pe ko foi fe au le lau ele fa pe ko foi fe au e maulunga ti kri o lo ya ele fa pe foi fe au e fa pe nga o nga famile le kakalo le leile avu le o ka winga o kuspaia ele kau loko o kuspaia nga fa pe ila ia le se o foi fe au a lo fa foi fe au le ai o foi fe au lo fa ma fa ba o ngi fa pe nga e muli ai e me uma e fa mo le la fuma boia le tua praise the Almighty God al fa fkainga tato watua
Au ngisi la me yo le kupunga kongo le kalesia fefe lo mo le foi fe au mela le mo kanga ka haya sau lo kai ka ile ngaluenga ia na ku ai ala ia le fa vale ai lunga yo ai control uma ele au roku me uma na fa mai la ia le upo le au roku ole e kalesia e fa lo gol foi fe au le kalesia ka lo fa ia ka ko le ai ole la fuma mo e fa lo ma le ma mo e la le ma mo e kongeki le ma mo zizi. Praise the Almighty God. Ai fai keke ka ko ki kilo ai le ma mo nga ke nga lue ai pe vai po le ma mo le kongeki ile li po le ma mo we disconnect ese mai le li au kongeki anga o ya sakang ol manga sakang ilo fai kai minge kongo loko kongo le kalesia o si i mai ele upo le tua inga ia falu kakai le fanga wa le tua i le tua ba kongo nga le fai mai ele upo le le afu le luoko inito ile o se mea fenka ia sakang inga vea male ma agelo mal malama e fa pe nga foi la au nga pepelo au pepelo a poskolo pepelo ka si i mai ele upo le tua wai la nga ele au inga mai ele tua sakang inga au inga mai lako vi ele li. Praise the Almighty God. Samuel tunu pele ia o fa morsi au nga le upo le tua ia bal me fa penga o nga ko ia o ka winga i tato ia au ia te tato nga sa ol me kongeki nga i tato kongeki ya Yesu Keriso pe ir ka ka ke lo elo fa mongi ya Yesu pe ir ka ka fa penga nga o ka winga lo la fa le nga pe ir ka ka fa penga nga e ke lo la mang wia le o langa ya o le tua pe ila ere nga ka nga ai lord ka ka ele mang wi ai oi ar ko se mai nga ka nga mai ba ngor kai waste of time paul me bo so solo mai el fa ma yor ka nga ya ki nga ma ye le oi ma i lo ko ma ye ko malau fa nga ya nga umala ye le u se mang wi. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Almighty God. Tama fa te tele mo la upu fo ile vinga fa tu ma wina ya te oi Paftaile li mo nele sona ne fiafi wa ya to wina I mato to fa pula I mato le li mato a mai ate mato to fa mangoto mato ila u le ngata ile fa tele mo lo fa mamana wa mafaye mato na fa tanga ina oi e su e o mato loto e su i ai lo mal malo mato tu tama lo de fa mo la lo mato loto ya te oi tama e fo inisho ila to Olo fa pe na no fia mo mia tal sanga mo la to mo la to ainga. Tu na tu la to nei ya te oi. O te le loa na o la o fio e te sila fia. A fai le io la va no po kalame o fa pula ina yo la to mata. Confirm mai me wata te yo la to loto. Let it be lo mata o li ta mar ta talo ai na ya fa pe no ngalue I fo la o fio fa mon mon. Tai ina ya te la to. Tai ya te la to me o ya I tanga to le tua. Vi ia la wo fio e leo no fa mon wia so mato tunu pelo samo fa mon wia tama lo le aingo fa tua fa mon wia lo no o Israel fa mon wia la wo fio fa ba fa no bato uso to fa fine sa wa ina o no le pumoni le ngata I leo la to puia I mato fa ya te mato no lo pumoni le li fa mangalo la wo fio ya te la to fa la ina o la to nganga fa mon mon mai a fose me mato te fai o mato fa pei fole o mato lava o na leo nga fai tu sa malo fato nunga fa tai tele lo lo fa malo fa maoni a te mato tama e vi io e le lo mato pa no malo fio lo fa uma mana o ne mavaile lunga ya te mato e tai ina I mato ya so to mato o tu e fa fia ya te o fa mon via le ia ya la to uma o fa pena ona patiolo swafa Malato vivi fa ya e atu ya te oi tama. Ma fa fo ile vi inga ya te oi. Fa manuia tama yo lato loto. Fa manuia fo se tasi o fa pe na o to tulifo yo luma tama. Pa yane pa ifo la o fio le lie. Fa ya ina tama si tia e oi lo mato utua. Fa manuia tama I nei po kalame. Le ngata ile manisho po kalame o ba walunga ai lo vi inga lo mato utua. Fa manuia la o fio le lie. Tamalo mato watua tam o le mato talo le tu inatu ia te oi fa tasi matalo lilo yo mato lava loto tu le la wafio pola pui o au ia te mato te me fenga ia I marfenga malolo pola pui nisho I la to fenga mga luenga ne fiaf po nei tula
whamanuia lau whiam pora pui niso I lātou whafoina o lātou sārunga o la te ba. Sau ina I mātou umana o lautot. O no oe ke riso Yesu e ala toi nei tata. Amen. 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 Vi le tua, vi le li. Praise the Almighty God. Ia sa mo le tunu pele, ia le whamalosi na o le upoleli, ia pole au tauina o le whea awa le tua mo oe mau. E whapenau na toi lui tauina, le tātou wola whale nganga. Praise the Almighty God. Whamunu ia tele le tua ia te o tau, ia le ngatai fo I lea, ia vato I fo I whaftai mari whamalo ia I la tau, o ngafa fo I mari sheina o le tātou Paul Kalame, vi ia le li, whamunu ia le tua I la ungaluenga fitai tunga o lo whenga I ma oe. Ne ngatai fo I lea, ia whamunu ia fo I le tua ia te o tau o lo whapenau, no talo mai moi mātou, ia le li whaftai tele mo au tau tau sanga. Praise God. Le ngatai fo I lea, ia, mo I la tau uma fo au comment mai fo nea fiaf, ma oi fo I lea wanoa tātou te mafuta ai, ia, la tau fo o mai upu whala I au, ma upu whamarusi au, whaftai tele, le ngatai le whaftai mo, ia wanoa fo I o lo whapena, ona, praise God, vi ia le li, praise the Lord. Whamanuia fo I le tua I le whea ngai fo I mawhainga malolonga, ia loke aka ko ngei o ngole emoji rea laku I lunga o ngaka o lai moi, Via le tua. Whamanuia le tua ia te oe whatua e penesa. Praise God, whaftai fo I an mafuta mai fo I o oe tinai le ngata I lea ia manisi fo I Rika Rose, whatalo whatu, via le tua. Praise the Almighty God. Ia le ngatai fo I lea, ia o nisi fo I o tou whatulo toa, wa pasi a kua o tou swafa I lunga, ia whamanuia tele le tua ia te o tou. Ia le li, ia le ngatai fo I lea, ia levi fo I pele, ia whamanuia le tua. Praise the Lord. A whai fo ia lai misi a ke oe ngisio Paul Kalame, o lunga li YouTube, o lo whapena, o nā bawai fo ia mātou lunga li YouTube, ile la for ka ungal me subscribe ma le like praise God ia le li ia fa pena ona e mai boy fo I lunga li YouTube pa fa yo misi ya te o inisio Paul Kalame ia po nisi fo fa malosi tai o ena pe apule lo fa le tua ia la fa pena ona tu la e fo I sunga ti a kono fo ia afele si fo tot pai mai si o tato tunu pele o Samoa ile tu la fitu ile afia tai au pe apule lo fa le tua ia tu la e fo I mosina fa malosi fo ile upoleli ia mai se fo I pespenga fa le nganga ia mo wai so wa no ile tu ia tato mafuta I fo I tato felo ia fo I lungo o pe au fo I ole ia pe apule lo fa le tua pe au li atu ia I se ola ma se malosi ia a fai ka ko kele felo I tai au tato felo I le langi ka ko fingau ia mo ska ko vangoa I le malo lo tato tua. Praise the Almighty God. E whamunu ia tele le tua le whenga I mwhenga malolonga. Mele ngata I lea pa ua tu ia tea ule tu lea a whai e te fia mo mia ia le se whamalosi whale anganga wha ale le e te fia tala noa ma te fia tala noa feel free e te message fo ia le mako ministry le ngata I lea a whai e whawhai ngta ia te oele tu private message mai a tea le o private message fo ia Amy de ngata fo ile ia la tati fo le email la ala se mato ministry e te email lo tu ia a fai fo ia so fa facili te fia fa facili ai feel free o tato Paul Kalame o solulu ia lo fa pena ona fa ta oto ai o mata upu fa wa wina e te lela na fa pena na amata mo le vai so tu na e tala initial fa facili manisi fo ia me vangalo mta upu ia mai se ngisho mka upu o le te falongo ai lunga tato Paul Kalame te toifia man malama ia ngale private message mai pete email mai ia le tua ia tato faia me o malama mo vi inga lo tato tua ia tama ia fai fo ia te fia mafuta mai fo I e nisi fo o mato sauninga o lo fa pena na fai a sa ia o taimi nei Brisbane e fa pena na toi long pu ia tu si o tato ai ngai nei Brisbane pe fai te fia mafuta mai mele o toi mamau ta pule lo fa le tua ia ona whataumuina la ia le o le whainga sauninga I nei Brisbane ia o taimi nei o le whainga sauninga I o I whewhu I Samoa ia o le private message fo ia se mato page na whailo atula ia lo no fuanga mar taimi le ngatai fo ile pe fai te fia mafuta I foi ma siasi foi
o le sunga ti akono ia felele va ia le mafutanga I Samoa. Le ngata I lea fia mafuta I foi au kilani New Zealand ia private message mai ia le sunga I le awa o ia Lance ia lo whapenau na ngafa ma le mafutanga I New Zealand ia pe ai fia asiasi ia le tua. O ke le whapea la ua whaonga inga le platform le whape kau promoter I mātou ole uulwinga o le sautonga o ia te oi o te leo whai atu fo ia te oi al me sau ka kololo le ai o le winga le whamtalanga pe a whai ke fia asias te fia mafuta ia a whai o le ae se ki a oi lunga I praise God ele whale ele whatau ana wina lo tangata ia tama ia leli pe a whai te fia asiasi ia fai fo I te fia mana o te fia mo se sota inga malo ne tangata fa pele ke lunga ngai Brisbane se tu lo wa fea se vai pango ngai Brisbane me olo au mau ai mai alala ai fai te fia mafuta lo ne tangata ia me fai ngai ngu Skype ki se paka voi la lo se la au ne ke wai fa pe mai pasta ka wa ku se cafe le ma ngai ale paka ia ma ngai al metano se kulo wa ia le o vale puki o we fengo fie ia le o sei puki au singa I puvai ia vi ia le tua pe a foi ke fia tal no fa so le o poleli ia foi foi a ka ke fika wilu mal awala ia feel free ka lo mai se tu lo wa ia fa ngale pe fia fa ka lo fa ia ia lai ke va ia o vale le ku pasiang elisi ku ia le tua. Praise the Almighty God. A whamanu ia tele le tua ia te otou. Sa moa le tunu pele le ngata fo ile ia auso. Whamanu ia le tua le sunga le awao. Whatua ia male man maftanga si o tatou ainga inai New Zealand whatalo whatu ia te otou. Vi ia le li malo lava le onsa, malo la pale. Le ngata fo ile sunga te akono ia fele ia mal whatua. Ia ma si o tatou maftanga I Samoa vi ia le tua. Praise God. Whamanu ia le tua ia te otou. Ia le ngata ile fa munuia le tua sa bola tunu pele muso matu fa fine pa nga masani o tato por kalame ile ngata ile followers o tato por kalame ia fa munuia tele le tua ia te o tou ia ta ba ia ke la ngonga wole si mea ia vi ia le fa munuia tele le tua ono sua fo Yesu amene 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 ma amene and God bless.